Wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na wethĩwa na wakyumwa wa kwaĩla na kyumwa kya kwaĩla kuma ĩla twatianie wakyumwa. Nĩnakwathie kana tweekĩwa yĩĩ tũkeethĩana ĩngĩ vaa studio nĩ vo na atongoi angĩ kĩvathũkany'o, na yu me vo nĩmavikie onthe. Kĩeleelo nĩ kũsukuma ngurudumu ĩno ya kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, o tondũ twĩkaa kĩla wakyumwa twaandĩkĩwa yĩĩ nĩ Mwĩai. Twĩthĩanaa vaa tũkaneenany'a ĩũlũ wa maũndũ ala maendee nthĩnĩ wa nthĩ itũ ya Kenya, maũndũ ala meũtũkony'a ithyĩ Akenya onthe, na mũno mbaĩ ya Mũkamba. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, karibu mũno kĩlungunĩ kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩtha twĩneenanĩsya, kana twĩtha twĩneenanĩsya maũndũ kauta twĩ na atongoi naku wĩ vo. Kya mbee nĩ maũndũ ma ũandĩkĩthya wa akũni ma kura. Lilikana, ĩseso ĩla ĩnavingũĩtwe nĩ nzama ya kũandĩkĩthya, nzama ya maũndũ ma ũsakũani na maũndũ ma mĩvaka, IEBC, ya mĩthenya 30 yĩvika mũthya wa kelĩ wa matukũ 28, na nĩ kĩndũ kĩũtũkony'a ithyĩ ta mbaĩ na ithyĩ ta Akenya. Kũu nĩ kĩndũ kĩmwe twĩtha twĩneenanĩsya ĩũlũ wa ũandĩkĩthya wa akũni eũ ma kura. Kĩngĩ tũũneenanĩsya nĩ ĩũlũ wa siasa sya kũvũnyanĩa, kana ĩla yĩtawa betrayal, nũndũ atongoi ma United Opposition me vaa Ũkamba nĩmanakĩneeneie mũno. Masya kana ve atongoi amwe vaa Ũkamba methĩĩtwe maivũnyanĩa na kũthoosya mbaĩ ya Mũkamba. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe twĩtha twĩkunĩkĩla, na kĩngĩ tũsisye ndambũka sya atongoi asu vaa Ũkamba mathi kũya Mombasa nĩmamina ũmũnthĩ. Na ĩndĩ mainaĩ Mombasa yoka nĩ Coast, nĩmanaendie nginya ngalĩko sya Kwale na isionĩ ila ingĩ ĩlembetanĩ ya Coast. Na twĩ o vau nĩtũsisya ĩũlũ wa mũtwaano wa UDA na ODM, tũmanye naku ku kũendee ata, nũndũ nĩ ve kĩndũ kĩũkasya ngũkũ ngalĩko ĩsu. Ngũkũ no siendee na ũkaya, nĩtwenda ũmanya ĩ nĩ kyaũ kĩ nthĩnĩ wa mũtwaano ũsu, kana maũndũ maendee o nesa, kana ve na ũvungũlu wĩ vo. Na ĩndĩ twĩminĩa na siasa sya kũya kĩĩmanĩ. Siasa sya kĩĩmanĩ no nginya tũkasisya, nũndũ kĩĩmanĩ na Ũkamba ve vandũ syũka siũkwatĩanĩa. Lilikana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua me nthĩnĩ wa kambi ĩmwe. Na yu vaaya kĩĩmanĩ, kavinda kala kũtũlonganw'a nĩ ve na mũisyo ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ, na ĩndĩ kavinda kala kũkwatene ngalĩko ĩno ĩngĩ ya kwitũ, nayo maũndũ me sawa sawa. Kwoou asu nĩmo maũndũ amwe katĩ wa ala twĩtha tũineenea vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Yu nĩtwavingũa we woni waku, ĩkũlyo ĩũlũ wa maũndũ asu na ũtavya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlĩ, Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na YouTube channel kitũ nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Subscribe nthĩnĩ wa channel kĩu. Na o ĩngĩ, nĩngũũnenga mwanya wa kũkũna simũ. Ũkũne simũ kwĩsĩla 0792792553. 0792792553. Masaa ma simũ mavika, esya wasya wa TV na radio, ũkũne simũ, ndavye umĩte va na wĩtawa ata, woni waku kana ĩkũlyo, nĩ kenda wĩsĩthye nĩtwasonga ĩmwe. Na yu nĩnaũthokya tũtambany'e nginya mũthya. Nĩenda ũthokya aeni maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Mheshimiwa, mbĩtĩkĩle nambĩĩe naku, na ĩndĩ ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũvatha mwanya na kũka kũũ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Savalĩ waku wa mbee kwĩthĩwa kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Karibu. Asante. Ĩyo nĩyo yakwa ya mbee kwĩthĩa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Kwa masyĩtwa nĩtawa Engineer Jonathan Ngenga wa Ndisya, kuma Mwingi West, vandũ vetawa Migwani Division, na ũmũnthĩ numĩte o kũu, na natavya andũ makwa ingũka, na ĩmakwĩtha methukĩĩsye. Wow. Asante. Thank you. Nĩ mũvea mũno, engineer, yeah, kuma Mwingi West, na nũseo wa kwĩa kana nĩmaũtavya nĩmeũsyaĩĩsya. Andũ ma Mwingi mesyaĩĩsya ĩkũmbĩ mũno, ala methukĩĩsya redionĩ na kwĩloela. Na ĩndĩ twĩ o vu Mwingi, pole mũno kwa andũ ma Mwingi, mũno kwa Kamari, Syĩkũrũ, Mwingi North na Kitui yonthe, nũndũ ala andũ mũonza methĩiwe matiwa nĩ thayũ ĩtina wa kũvithũkĩwa nĩ ala mewetekana ta aithi ma ngamĩle, na ĩndĩ nĩ kĩko kya kũmakya mũno twĩkwatya. Ũkunĩkĩli nũkwĩkwa nesa, na ĩndĩ wĩsĩthĩa Akamba mainendeea na kũnyamaaw'a nĩ aithi asu ma ngamĩle. Kwa andũ ma Mwingi, poleni sana nũndũ wa kĩko kĩu. Asante, asante. Mwinde, nĩkwatya watũa nesa mĩthenya kauta tũtaonana. Karibu ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, nĩ asanti na mũvea nũndũ wa kũnthokya ĩngĩ ĩkũmbĩnĩ. Kwa ala metha matũsyaĩĩsye na matambĩsĩ, nĩtawa Mumo wa Mwinde. Kwitũ nĩ kũu Masakũ, tũilyĩ vaa twĩthaa nzyaĩtye mũsyĩ. Kwitũ nĩ vaa Ĩveti, Avakaewa. Lakini nasyaa twĩ mĩsyĩ mingĩ, ala ma Makueni kũya Yembondo, na Nzokea, kĩla wĩsĩ mbaa Ndui, na asu nĩ andũ maitũ. Na ala ma kũya Kibwezi na Salani nĩ Syambuku. Na nĩasya ũmũnthĩ natinda na mashabiki ma ĩkũmbĩ ma kuma kũya Kĩlũngũ. Metawa Kĩthito. Yes. Kĩthito, ngwatanĩo ya Kĩthito, ve vandũ twakomania, mambĩa navika nĩkethanie. Twosa ngethi. Ĩĩ, na ala matũaa Kisumu nĩnaĩ ku, tũitembela ku. Twauma Kisumu mpaka kũya Mbita, twakĩla twalika Lusinga, twaĩa Takawiri, Mfangano, na twathi mpaka Homa Bay. All right. Ku mashabiki maku nĩnaĩ mtaani. Na karibu ĩkũmbĩnĩ. Thank you. Asante. Ĩĩ, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno. Mũndũ wĩ mũinde nĩ mũtaalamu witũ wa maũndũ ma ũteti na ũtongoi. Ũsumbĩ. Mũkwati watinda nesa na watia masiku kũseo. Karibu ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ. Erastus, asante nĩ kũnthokya vaa ĩkũmbĩnĩ na kwa mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, eka ngũkethye. Nĩtawa Innocent, mũsumbĩ wa Kĩmanthi, wendeew'a no ũmbĩte ndungata ya Masakũ. Na nĩ karibu nĩ kana tũneenany'e maũndũ ala ma nthĩ yitũ ya Kenya na maũndũ ma kwaka Ũkamba witũ. Yes. Thank you. Na ĩndĩ nĩwamanya aeni makwa yu nĩenda yu tume kũu kwa ngethi na kũmanyana yu, nĩwamanya atongoi kavinda kala ũkwĩtha ũitũma ũtũmani waku, kana ĩkũlyo ũkũlye mũtongoi, nĩwamũmanya yu nĩwe ũũ. Ndũkambĩe ũsu ũilyĩ vau vakuvĩ naku, kana ũsu wĩ vaasa, ũsu wĩ katĩ, yu nĩwamanya masyĩtwa moo nĩ kenda watũma ũtũmani woo, kana ũtũmani waku ũvike kwoo kwa nzĩa ya mĩtũkĩ. Nĩenda twambĩĩe kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, na nakwĩa no tũneenanie kũu, ambĩĩa kũtũma maũtũmani maku oyu kwĩsĩla Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na twĩ live ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla page isu sitũ. Wavika vo enda ũshare, kũshare no mana vai mbesa ũtilwa, na ĩndĩ wĩtũfollow. Ĩla ndwesa ũfollow Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nthĩnĩ wa page ya Facebook, ĩka ũu kwa mĩtũkĩ. Enda YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official, subscribe nĩ kenda ũsyĩthĩa twaendeea na kũneenany'a ĩmwe kwa ĩmwe. Namba ya simũ yĩ vu kĩonĩ kwaku, ketha nĩ ĩndĩ walika, nĩ 0797925553. Twambĩĩe na nĩenda twambĩĩe na ĩũlũ wa ũandĩkĩthya wa kura, na ĩseso ĩsu nĩyĩthĩĩtwe ĩtwaĩĩw'e kwa ĩlungu ya mwei ũmwe, na mwei ũsu ũmwe, matukũ 30 kana mĩthenya 30 yĩvika mũthya wa kelĩ ũũ tũendete, kyumwa kĩĩ tũendete, kũu no mĩthenya ĩlĩ, wĩna mĩthenya ĩlĩ, ũnĩ wa kwambĩlĩlya na wa kelĩ. Kwoou, etha ndwesa kwosa kura, wĩna mĩthenya ĩsu ĩlĩ, na ketha nũenda ũvĩndũa, wĩna mĩthenya ĩsu ĩlĩ kwa mĩtũkĩ nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩ ndũnatiwa ĩtina nthĩnĩ wa ĩseso ĩno ya enhanced voter registration. Na yu, nĩenda tũtanamba kwambĩĩa na atongoi, nĩambe kũũtavya kũvikĩĩa oyu ĩlembetanĩ ya Ũkamba ũndũ kura syaandĩkĩthĩtw'e. Kauntinĩ ya Masakũ nĩyo ĩtongoetye Ũkamba, yĩandĩkĩthĩtye akũni eũ ma kura 65,616. 65,616. Ĩsu nĩ Masakũ. Kitui nĩyo yaatĩĩe Masakũ, yĩandĩkĩthĩtye akũni eũ ma kura 50,380, 50,380. Na ĩndĩ kauntinĩ ya Makueni, 36,275, 36,275. Kauntinĩ ya Ilovi nĩyo ĩtongoetye 209,965, 209,965. Kiambu, 97,557, na ĩndĩ Nakuru, 81,166. Watũla syĩlembeta itũ ya Ũkamba no vekasĩtwe. Na yu nenda twambĩĩe vau ĩmwe kwa ĩmwe, engineer, nenda twambĩĩe naku. Okay. Wasya numbers isu naweta sya Ũkamba, kũvikĩa vau twĩna, no twasye nĩtũkũnĩte ĩtambya kana ve vandũ tũtialĩtye na inyũ ta atongoi, nũndũ atongoi nĩmethaa maĩka ĩla ĩtawa ma play a key role, nĩmethaa maithũkũma wĩa mũnene mũno wa kũĩkĩĩthya kana nĩmatetheesya ene nthĩ kũandĩkĩthya kura. Inyũ ta atongoi, taku ta mũtongoi, nĩwĩthĩĩtwe wosete matambya ma kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ma kĩsio kya Kitui Mwingi West nĩmeyandĩkĩthya ta akũni ma kura. Na namba isu nasoma vano nĩ namba tũtonya kwasya nĩ kĩndũ kya kũtanĩa. Asante. Personally, nathiana registration ĩla ĩvo ta Mwingi West, targeted number ena ĩ 7,000. Lakini so far, andũ ala maregistered nĩ around 3,500. Ala maregistered so far katika Mwingi West. Nĩtũna tried before. maete registration ĩsu ya 1 month, ngatwaa syana, nũndũ nĩnaoie mbasi ya Mwingi West, na iyo tũnatũmĩa, na no Nissan, iyo tũnatũmĩa kũkua voters, syana ila site na IDs. Nũndũ target ĩla ĩnene na andũ ala mate na IDs mose. Ikenda kula syambĩĩa kwoswa, methe na time nzeo ya kwosa. But ĩla tũna targetie, ĩvinda ĩla tũnambĩĩe, menakwatĩte ID syoo. So, ũsu nĩ ũvalũki ũmwe tũnonie katika wa ivandĩ. Procedure. Wa ivandĩ. Ivandĩ sinavikĩte kwoswa, lakini bado, o ivandĩ siũnenganwe, ve ona challenge yĩngĩ. Nĩ mothi mau frustrate wa mũno, kũu katika centers. No. Na twa andũ ta 50, vakuwa ve andũ enough ma kũma register. Nĩ IEBC? Nĩ registration department. Kwa ya ivandĩ, IEBC. Weta kwa ivandĩ? Kwa ivandĩ. Pande ya registration ya IEBC ndĩ na thĩna mũno, lakini ve na thĩna wĩvo kwa ala ma register tene. Ũthi wa click katika polling station, yũkwĩa not applicable. Nĩsu wĩ thĩna wĩna andũ aingĩ mũno. So apart from kũregister andũ, nĩvo need kũsyokeleelwa register ĩsu, ĩkũ audit mpya, ikenda vamanyĩke andũ ala either polling station syoo syadeletiwe kana sya transferiwa illegally against their will. Nũndũ the moment wavika wethĩa polling station yaku ti applicable, ũkwĩsa kwĩthĩa ĩ a distance, vandũ ũta travel mũthenya wa kũvote, automatically mũndũ ũsu ndesa ũkũna kura. So nĩ vakwenda overhaul, complete overhaul ya register ĩsu ya IEBC. Apart from kwosa kura, apart from kwĩthĩa na ivandĩ, ivo need overhaul na vakwĩthĩa time ĩngĩ mpya ya andũ mose IDs na makose Kũu so makosa kura. Far, numbers Ũkambanĩ? Numbers Ũkambanĩ, ukweli, target, ukweli, West, uta Makueni mena 36,000. That is too low for a whole county. Kitui no, Masaku no matatĩte, but still ve room ya kwine vangĩ. Na si generally, Kenya mzima, yes, ni around 1.8. Na 1.8, pande ya opposition, kana the government in waiting, ĩla yonthe ĩ generally ĩtũmĩte one term, imajaribĩte kũregister. Okay. Nĩmajaribĩte kũregister. Nũndũ wasya andũ ala me katika broad based, they are very lazy katika kũregister kwoo. Nũndũ ve kũndũ kũmwe me low kabisa, kwĩsa kwĩthĩa mena morali. Na tu na morali wa, yes, kũlea register umanwa na kwĩthĩa no ta monete ũndũ maũndũ matonya ĩkala. Yeah. Na tu vu kwa ndatĩka ĩmwe nĩ kana tũthi next. Atongoi amwe ma United Opposition, evo Rigathi Gachagua, nĩmethĩtwe maikaya mũno ĩũlũ wa ivandĩ, aiteta nĩwatwaĩte kana kwasisya isio ila sikwina wa mwalĩ wa one term nĩmeyandĩkĩthĩtye o mũno. Ĩndĩ atongoi ta Gachagua nĩmeũteta makasya ngalĩko isu nĩkw'o ivandĩ iteũkwatĩkana. Na yani, sikwĩkala ĩvinda yĩasa. Ĩndĩ kũla kũngĩ kwa two term, ivandĩ syuma na mĩthenya ĩlĩ, mĩthenya ĩtatũ. Nĩngĩ ona ti ivandĩ, wasisya ta North Eastern, andũ ala mendaa kũchungulĩa Huduma Center, ivandĩ syuma na 3, 4 days. Kũya Mwingi nambĩĩe kũtwaa syana kana andũ aa manini for the last 4 months, na so far syesaũka. So, ona Gachagua ti w'o kũcomplain e weka, ithyonthe nĩtũcomplain, including myself, na including ala mendie kwosa IDs. Sometimes wakũlya makoa material asu mesa kũvika, material mesa deliver kuma NRB, that is a National Registration Bureau, nĩ part ya immigration. Yes. So siesa ũvika. So vena that problem, vena challenge. Na ũkwĩthĩa nona nĩ ta artificially manufactured challenge. Okay. Ti challenge ya ukweli. Ĩĩ. Yeah. Thank you. Mũsumbĩ, twĩvu nthĩnĩ wa namba ino tũkwona na generally wasisya nthĩ yitũ ya Kenya, IEBC nĩmekwasya mũno, amũika no mekasĩte, na ĩndĩ i numbers wasya ta kwitũ Ũkamba sioneka syonthe kidogo. Ndisĩ ũtonya ũnene ata ĩũlũ wa wandĩkĩthya ũsu kũvikĩa vau vatiele mĩthenya ĩlĩ, nĩ kenda wĩsĩthya IEBC nĩmamba ũvinga ĩseso ĩno ya mĩthenya 30. Ũu wa w'o eka nasye kana akũni ma kula ala meaĩle kwĩyandĩkĩthya na ala me targeted me below par kabisa. Na twĩ need ku understand, o atongoi, o wananchi wa kawaida to understand nĩ kyaũ kĩũtuma andũ mo matendeew'a nĩ kũthi kwandĩkĩthya kula. Issue sya ID no siũwetwa, but ũmũnthĩ nĩwonie even katika parliament, Speaker Wetangula last week ayasya kana nĩmeũ need kũ collaborate na ma MP mathuthye andũ moo kwosa ivandĩ, nũndũ ikwamĩte katika maovisi ma ivandĩ, katika Huduma Centers, andũ mate kwosa. So ivandĩ isu syaminie kũ processiwa ileete kwosa nĩkĩ? Twĩtĩke twambĩĩe ũ complain kana ve andũ angĩ meũ frustrate wa kwosa ivandĩ. Na itumi wona ta kyaũ? Na so there is a general voter apathy Kenya. There is a general voter apathy. Na nĩw'o wa ũmũnthĩ ngũ discuss ya tũnaĩ na wĩkwatyo mwingĩ mũno kana ka Gen Zs maitũ nĩmekumĩla kwa wingĩ, nũndũ kuma ĩla meethĩiwe na protest syoo sya June 2024, nĩmoonanisye mena wendi wa kũsenzya governance ya nthĩ na kũsenzya ũndũ maũndũ ma nthĩ matongoew'e. Lakini kũsenzya nthĩ ũtonya ũsenzya through kũkũna kula, na kũkũna kula kwambĩĩa katika registration. Na ĩla twĩona mate kumĩla kwa wingĩ, nũndũ wasisya the targeted population ya Gen Zs, andũ ala me below, especially below 35 years kũthi na nthĩ, between 18 and 35 years, ala ma register, they are way below 30%, wasya statistics ya IEBC. So nĩkĩ andũ aa mate kwandĩkĩthya kula? Nĩtwonie so many initiatives, including Niko Kadi, lakini ndĩna bear those fruits. So atongoi vandũ va kwambĩĩa lamentations ila ngwona syĩna the so-called united opposition, nĩmeo need kũmantha ĩ, what is the problem with our people? Nũndũ maybe both ĩ opposition na both the government maina inspire andũ maitũ young maumĩle makakũne kula. Maybe, of course, definitely. Nĩwĩsĩ atongoi nĩmo ma inspire raia. Nũndũ what is leadership? Leadership is about influence. It is about inspiration. No mpaka akũni ma kula, mũndũ akathi kwandĩkĩthya kula, nũndũ nũkwĩw'a ena msukumo fulani. Nĩw'a Mheshimiwa Engineer Ngenga aitwĩa ĩ, ekua syana na mbasi akasiandĩkĩthye. You know, that is not what we call universal suffrage. The genesis ya universal suffrage yaĩle ĩtha ĩ the self motivation. Lakini yu mũndũ ũũmũkua akaandĩkĩthye kula, no kamũmanthĩe kĩvandĩ, ĩmaanisha ĩ, ona kũkũna kula, no mpaka wĩmũkua. Is that sustainable? Is it tenable? Kwoou no mpaka andũ maitũ mbee twambe kũmaea ngewa, ma understand ĩ kula yo twĩkũna nũndũ wa. Nũndũ, as much as I support the government, peonania ĩ government ĩ, ĩ opposition ĩ, paina atongoi me kũinspire andũ maitũ mamanthe ũtongosya. Okay, weka nesa kidogo, nĩngũnenga mwana ũsu. Easya, Understand it fully. Yes. Kĩla you need to understand what you're doing. I understand nũkwenda kũ capture about sustainability ya program ya kũkua andũ na mbasi. One, no need ku understand the demographic sya Mwingi West. Ve mũndũ wĩ vaasa na registration ĩlikawa one point ĩtawa Migwani. So, nũndũ serikali ĩsu yenyu ũkwasya nĩtũlamentia, yatwie ĩtwĩkĩe money, pesa mfukoni, lakini nayo imetoa pesa kwa mfuko kabisa. Mũndũ ũnaminie form 4 ũtena salary, ndũkũ expect a travel all the way kuma vandũ vetawa Kakongo to Migwani ũtamũnengete transport. Yes, they have that self motivation, but they don't have anything to move. They have to travel from that place to that center. So the issue is not about kwĩtha matena morale. They have the morale, but they don't have the money. Kũu thĩna ĩ mũvuko. Thĩna nĩ mũvuko. That's okay. Nĩkwatĩ nĩwaelewa point. Yeah. Nĩngũelewa nĩ kĩu, lakini nĩasya ĩ, but is it sustainable? Very sustainable. Because we can, you know, if you count days per week, because the transportation is available on daily basis. In fact, we lack people to transport. Yeah, mheshimiwa, tũsyoke Kĩkamba kidogo. Yeah. Kĩkamba. Ĩtũkosa andũ motwa makose kura. Yeah. So far, it's very sustainable. Sustainability, kana ũndũ ũsu kũendeea, wĩtegemea na ũla ũkũkũna. Nũndũ nĩtwĩyumĩtye, na twĩ na kĩla kĩndũ, resource available syo makua. Aya. Yeah. Mwinde, twĩ vau kwa ũandĩkĩthya, no ngwenda ũlikĩlĩle vau ĩũlũ wa kũkua andũ makaandĩkĩthw'e ta akũni ma kura. Mũsumbĩ nũkũkũlya makũlyo, Ngenga nũkũtetea kĩu. Naku wĩona ata ĩũlũ wa ũandĩkĩthya ũyũ ũendee? IEBC ve vandũ Yaĩlĩte kwĩka saĩ, ĩkũnie maũndũ ata kũvikĩa vau, kwatĩle mĩthenya ĩsu ĩlĩ, vena maweku mevo ĩ, aya kwa mwene nthĩ nake mũno Mũkamba, ũla nasoma numbers vaa ũndũ Ũkamba syĩlĩ, nake nĩva ũkwenda kwĩka sa nĩ kenda ũsethĩa i namba sitũ nĩtwasia ĩũlũ kavinda kaa twelekele ũsakũanĩnĩ mũnene wa 2027. Nĩasya mbee no twambe ũtũngĩe andũ ma Ũkamba ala maumĩlile kwĩyĩandĩkĩthya kula. Ta yu wasya namba isu sya Masakũ na isu sya Kitui nĩ karibu constituency nima yĩyĩandĩkĩthisye. Nũndũ wasisya constituency yĩthaa na kula siana wĩthĩa sirenji avu 60,000, 70,000, 80,000 vau. Kwoou kwa kaunti ya Masakũ na kaunti ya Kitui, ũu no karibu kwongela constituency nima katika kũkũna kula. Lakini twamba ũsyoke ĩtina tũsisye namba ila tũna ina project yawa sya kwĩthĩwa iteyĩandĩkĩthĩtye. Nĩasya ĩla Gen Z meka maandamano mwaka wa 2024, nĩmatarajiawa kwĩthĩwa ve andũ karibu 3, milioni 3 kũvika milioni 5, ala manaĩ kĩwangonĩ kya kũka kũlika kula, kũatĩĩa ila numbers sya Kenya National Bureau of Statistics. Kwoou twendete na census ĩla yaĩle kwĩkwa, vanaĩ na andũ ala manatarajiawa kwĩtha malikile myaka ĩsu 18 ya kwĩyĩandĩkĩthya. Pengine tũkwenda namba milioni 3, karibu milioni 5 vau katĩkatĩ. Na kĩthito kya Gen Z na kya kũkitĩa rights nĩtwĩthĩtwe tũiweta mũno vaa. Yes. Walea kwĩyĩandĩkĩthya kula, no wĩaa mana. Na ala makwie meĩtha makwie mana. Nũndũ ketha nĩmũkwenda kũvĩndũa silikalĩ, Atongoi. No nginya mũvĩndũe kũatĩĩa mĩao ya Kenya. Na mĩao ya Kenya nĩ kana no nginya yu ũkakũne kula, no nginya wĩyĩandĩkĩthye na umĩle ũkakũne kula. Yes. Kwoou kwĩyandĩkĩthya kĩndũ kĩmwe na kumĩla ũkũne kula kĩndũ kĩngĩ. Kwoou no nginya wĩke maũndũ asu elĩ nĩ kenda wĩanĩsye kĩla ũkwenda. Nĩasya ĩla kula ii syĩkũandĩkĩthaw'a syambĩĩe kwĩ mũsukumo wa Niko Kadi. Na nũnaĩ ũnalika nesa. Na nĩmũlilikana kana IEBC nĩyaendete mbungenĩ kwĩtya mbesa nĩ kenda yambĩĩsye kwĩka public awareness. Nĩyalea, lakini Gen Z masya nĩmatonya. Na nĩasya movement ĩsu nĩyĩkie o change kĩnene. Twasisya, tũisisya na ĩla ĩngĩ kũle kwĩyandĩkĩthya. Kwoou no nginya tũkasisya ve yandĩkanĩthya yĩĩ na impact. Lakini bado kwĩ ona mĩthenya ĩlĩ ĩtialĩte. Andũ matonya kumĩla na kwĩyandĩkĩthya. Nĩasya process ya kũsinda kula saa ingĩ yambĩĩaa vaasa. Na nĩw'o ũkwona ve siasa isu na ngusanĩsyo isu sya kitambulisho nĩ kenda wĩyandĩkĩthye. Na katika ngusanĩsyo isu, mũndũ ũla wĩthaa ena ĩla twĩtaa kwa Kĩsũngũ upper hand nĩ silikalĩ. Nũndũ silikalĩ nĩyo yandĩkĩthasya andũ. Kwoou mũndũ ũla wĩ kĩvĩlanĩ na ala me kĩvĩlanĩ no matũmĩe o nzĩa sya kĩvandĩ kweekya balance ya kula kwĩanana na vala mena support na vala matena support. Na kĩu nĩkĩtũmĩkĩte ti kwa ĩvinda yĩĩ ya ũkũna kula yĩ yoka, nĩtwonete ona myaka ĩngĩ ya ũkũna kula kĩu kĩitũmĩka. Nũndũ no nginya makasisya, ketha tũnengane ivandĩ, twĩnengane ivandĩ vaa. Yes. Na andũ aingĩ ala methaa mayosa ivandĩ yu kwa ĩvinda yĩĩ, pengine nĩ andũ mena intention ya ũkũna kula. Kwoou silikalĩ no ũtũmĩa ivandĩ ĩkenda ĩka balance kula, hasa hasa kũla matena support. Kũu nĩ wa Gachagua ũtũnza ũte vaasa na ũu kana? Ĩĩ, no asi history ya Kenya kĩu nĩkĩkĩkĩte. Na ona kũa ivandĩ, nũndũ ona nĩ owa. Ona kwĩna allegations sya kana ivandĩ siendee no kũthooa. Nĩasya kĩu nĩ kĩndũ kĩthĩawa kĩ common mũno, hasa mũno kwa ala me silikalĩnĩ nthĩnĩ. Nũndũ nĩmo mena vinya wa kũandĩkĩthya andũ. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ kyaĩlĩte kũsiw'a kwa ũito, na kĩsiw'a kana nĩ kyaũ kana ti kyaũ. Yĩĩ ti ĩvinda ya kũdeny mũndũ kula, nĩ kenda, kĩvandĩ nĩ kenda ndakakũne kula. Lakini silikalĩ no yĩthĩwe na kadi ĩsu, nũndũ nĩtũmĩtwe myaka ĩngĩ mĩthũku. Kwa ala me kĩwangonĩ kya kwosa kula, Ĩĩ, nũndũ twasisya na twasisya andũ ala maendee na kwĩyĩandĩkĩthya kula, ti andũ aa ma Gen Z meoka matanaĩ na kura. Kwĩ ona andũ aingĩ me wasya maũkũũ ala meũnengana. Yes. Kwĩ ona andũ aingĩ ma millennials mate kula. Na ethĩwa ndwĩ kula, Nĩ ũkwĩa ta ĩvinda ĩngĩ Mũsumbĩ Kĩvakĩ waisye wewe hauna maana kwa hii dunia. Nũndũ ketha wĩa ũla mũnene vyũ wa mwene nthĩ nĩ wa kũamũa atongoi make. Na etha ndũmantha mwanya na ndwĩyĩandĩkĩthya ũkaamũe atongoi maku, pengine nĩkwĩthĩwa ũteũtethya nthĩ yitũ. Okay. Ũte na vaita mũno kwa demokrasia. Na etha ndwĩ na kula, na nũvikĩtye myaka ya kwosa na nũvikĩtye myaka ya kwosa kula, twasya, eka ũtinde ũikũna kelele kũũ nza. Nũndũ ona wakũna kelele wĩana ata, ũkũne one term, ũkũne two term, whatever, ndĩkamata, nũndũ ndũkaamũa. Kwoou ketha nũenda one term kana two term, no nginya wĩyĩandĩkĩthye mbee. Okay. Nĩ kenda wĩthĩwa wĩ na power ĩsu ya kũkũna kula. Ĩĩ. Kwa andũ ala me ũpande wa one term, na asa, mwine na ndatĩka inya. Ĩĩ, ndimina. 2 minutes. Na asa o caution twaĩlĩte o kũmanenga. Ve andũ mekũassume namba isi yĩandĩkĩthĩtye nĩ sya ũkũna kula one term. Kwoou mwĩthe mwĩsĩ andũ ala mekwĩyĩandĩkĩthya kula nĩ ngalĩko syelĩ. Kwoou mũikatale matumbĩ tene. No nginya mwambĩĩsye kũsisya ii kula syĩkũnwa ata na syandĩkĩthw'a va. Kwoou kwĩ one term na two term. Kwoou mwĩthe mwĩsĩ kula ii iendee na ũlika, ekai kũtala ta syenyu mwĩoka. Kwoou no nginya mũkabalance na mũyambĩĩsya ũmantha ii sya one term syĩkũandĩkĩthw'a itonya ũtw'ĩka, ii sya two term syĩkũandĩkĩthw'a itonya ũtw'ĩka one term ata. Ĩĩ. Ĩĩ, kwoou mũikatale kula ila iandĩkĩthĩtw'e ta syenyu mwĩoka. Ĩĩ. Ĩĩ, kwoou nũseo. Nenda ũcomment kũka kũkua andũ makeyandĩkĩthye. Nĩasya anasiasa nĩmekaa syĩndũ isu, ti kĩndũ kĩeni. Na ti kĩndũ kĩeni Kenya. Ona wasisya, ona nthĩ ingĩ ila advanced ta America, kula nĩ ũmuvĩawa ĩvinda ya elections. Asa ĩla mũkwenda kũinfluence outcome ngalĩko ĩna. Lakini nĩasya yu kula ila tiendeesye na siasa ila iendee oyu nĩ sya mbesa. Kwoou kĩu ti kĩndũ kĩeni. Na ala mena mbesa nĩmo mekwĩtha matonya kũandĩkĩthya andũ. Nũndũ ta yu, ta mheshimiwa vaa no asisye o isio ila syĩ karibu mũvakanĩ, akasukuma andũ makakĩla ngalĩ ĩno nĩ kenda avange kula syake. Kwoou isu strategy itũmĩawa na andũ ma siasa. Isu strategy itũmĩawa na andũ ma siasa. Ndinasya nĩwe ĩkũu. Ndinasya nĩwe ĩkũu. Lakini nĩasya andũ ala mekwĩtya kula nĩ strategy matũmĩaa. Na nĩ nzeo kwa kũĩkĩĩthya kana andũ aingĩ nĩmeyandĩkĩthya, nũndũ mheshimiwa vaeleasya akasya kana kwĩ mũndũ ũte na fare kwa kũvika vala kwĩyandĩkĩthya. Nĩngũnenga example ta yu Nairobi, kũla twĩkalaa. Andũ aingĩ mai loyalty ya constituency. Na mala maingĩ masiasya ala meũtetheka iva. Asa mũno ta yu twavika ĩvinda ya bursary. Kwoou wasisya ta yu ũndũ bursary sya Ilovi inenganawe, inenganawe kwĩanana na vala wandĩkĩthĩtye kula. Kwoou nĩ laisi kwona andũ maikĩlĩlya, ĩvinda yĩĩ, ketha meona ngalĩ yevo vonengana bursary, nayo matonya kũkwata bursary mĩtũkĩ. Nĩ kĩndũ common kwona andũ mai move, okay, kula. Lakini nĩasya katika siasa na demokrasia, ũtũmĩaa mbinu ila ĩtonya ũkũnenga power. Nũndũ vaĩthaa namba ilĩ. Katika siasa. Katika siasa vai namba ilĩ. Na vai ĩla ĩngĩ naĩ namba ilĩ. Nĩ either ũlike nthĩnĩ kana nza. Kana nza. Vaĩthaa namba ilĩ. Asante mũno Mũinde. Na ĩndĩ engineer nĩona yũmangwa kidogo. Ve ngũneo ndatĩka. Ĩĩ. Nyie ndiũneenea kũtransfer mũndũ kura kuma vandũ vangĩ kũka constituency ya Mwingi West. Nĩweta within Mwingi West. Ũkua andũ ala me within Mwingi West ma register to point kana ovisi ũla ũtengetwe wa IEBC. Kũkua andũ kuma andũ kumya vandũ vangĩ kwete vangĩ, ona kwa party ya Wiper kana party ya andũ ala me opposition, it is very wrong. Nũndũ it will need andũ ala me kĩla vandũ makũnĩe mũmbunge. Apart from kũkwata kura mbingĩ, it will need more elected seats. Okay. Kwoou ndiũ need kũi Garissa nĩ kua andũ nete Mwingi. No need ũmbĩta consultant waku. Kula ii nĩ imuvĩawa. Ũw'o nĩ kana. We cannot do that. Okay. That one is very illegal. Ngenga we nĩwasiendesa ikũu. Isu syĩvo imbanu. No, so isu syĩvo. Sya Mwingi West syĩ ingĩ. Aya, alright. Nenda twamba ũkwany'a ngea kidogo. Na ĩndĩ director, mũndũ ĩ Kelvin, nenda tũthaũke ũneeni wĩ vano. Na ũneeni ũsu nĩ wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front. na mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua, kavinda kala metambũkĩte kũu Ũkamba, kauntinĩ ya Kitui, mĩthenya ĩlĩ nĩmanethĩwe matambũka kw'o, nĩmakũnie maũndũ maingĩ, na ĩndĩ ve ũneeni methĩwe maneena ĩũlũ wa kũvũnyanĩa mbaĩ ya Mũkamba, atongoi kũthoosya mbaĩ. Ndeto ĩsu ya kũthoosya mbaĩ, nĩngwenda tũneenee maũndũ asu ma ĩũlũ wa kũvũnyanĩa mbaĩ na kũthoosya mbaĩ, nĩ kenda tũneene o mũnango na atongoi. Nĩenda twambe kwĩw'a kĩla atongoi asu elĩ mananeenie kavinda kala metambũkĩte kũya kauntinĩ ya Kitui. Director Kelvin. Masyĩtwa ala nĩtwĩtwe kũũ, kuma kũla numĩte nũndũ wa andũ aa maitũ nĩ kwingĩ, na no vaka nũmesye. Kwa hivyo mimi sina ubaya na CNN, ni haki yake afanye yale anayotaka. Kana ti w'o? Bora ndakathoosye mbaĩ. Kana mwasya ata mbaitũ? Kwa hivyo mimi sina ubaya na yeyote. Kĩla ngũmanza nĩ kĩvĩla kya president wa Kenya. Zote bado akitaka anakaribishwa, tusonge mbele, twĩnũke kĩvĩla, twĩyema. Kana mwasya ata mbaitũ? Huyu Kalonzo Musyoka ndio kiongozi wa Wakamba? Mngetaka akuwe rais? Mngetaka afaulu? Imekuwaje mtu mmechagua ndio anatatiza safari ya Kalonzo ya kwenda Ikulu? Kwa nini watu ya Mwingi West mnanyamaza? Mjumbe wenu anaenda kwa Kasongo kumhujumu, kumhangaisha Kalonzo, kumharibia jina, kumtukana na kusema Kalonzo ni bure. Nyinyi watu ya Mwingi West, kama huyu Kalonzo atapata matatizo, nyinyi ndio tutalaumu. Mheshimiwa Ngenga umĩte Mwingi West, na kĩtumi kya ũkwĩta ũmũnthĩ yo by design, nũndũ wethukĩĩsya atongoi asu mũno, Gachagua yasya, etha Kalonzo nũtangasĩte kwĩta kĩvĩla kya ũsumbĩ, ethĩwa nũkũkwata mathĩna, inyuĩ andũ ma Mwingi West, inyuĩ mũkwambĩĩa kũkũlwa makũlyo. Na wĩsũngĩo ĩsu, from your seat, nĩkĩ mũkwona ala meũneena wasya ũngĩ, na ala meũkwata mbau twasye syama ingĩ, methoosya mbaĩ na mevũnyanĩa mbaĩ ya Mũkamba? Yeah, nenda tũkabisate ta andũ ma Mwingi makwona, kana ta Engineer Ngenga nũndũ ũkwĩtya kĩvĩla ũkwona, nĩ view yaĩle kwoneka nĩ kĩla mũndũ, including yourself. Yu Mwingi West twakũnĩa Kalonzo kura 100% na atw'ĩka president, na tũkaũka twamũkwatany'a na MP ũte kana senator ũte wa mũrengo wake, no amũvalũkye. Nũndũ katika bunge nĩvendaa kura sya kũvĩtĩthya mĩswada. Na mĩswada ĩsu nĩyo ĩtetheesya kiongozi kũachieve manifesto yake, kaa kũachieve kĩla ũkwenda. Yu, for example, wamũnenge MP wĩ mũrengo wa opposition e president, wĩthwa wamũa. The reason tũkwasya kũsaliti mbaĩ nĩ kwĩthĩa kana, of course, area kana demographically, kana ũndũ Kenya ĩilye, siasa syĩkũnawa kĩ-mbaĩ. Etha nĩ mbaĩ ya Akamba, etha nĩ mbaĩ ya Kikuyu, etha nĩ mbaĩ ya Jaluo, etha nĩ mbaĩ ya Kisii, andũ makũnaa kura na syama sya kwoo. Na nĩkyo kĩtumi wonaa ona mũũngano ĩla ĩthavo ĩthĩaa mũrengo noya umĩte kũndũ tofauti. Ndũkũ expect mũndũ athi side sya Rift Valley akongame na Wiper. Why do you think mũndũ nĩwaĩle kũka Ũkambanĩ na akũngama na kĩama kĩngĩ kĩ against president ũla twetele na ũla twĩkwetye? Twatw'ĩka oyu Kalonzo ndosakũa, we can take even more than 50 years kwenda kwĩsa kwona mũndũ ũvikĩte position yake. And that is a fact. So, ona ve Akamba manaisye ĩ, ndũkovanĩsye nzaũ nĩ ila syĩmaa mũũndanĩ kana ila syĩkwatĩwa mũlaũ na mang'oi. Mang'oi imaanisha nĩ mang'oi nũndũ methaa na formula ya kwĩma, ona wamovea katika mũlaũ. So, kũvanĩsya Kalonzo na mũndũ wĩ kyamanĩ kĩngĩ kana wĩ against him is suicidal. Kũu, engineer, nĩ kana atongoi onthe Ũkamba, nũndũ Kalonzo nũkwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ, maĩle kwĩthĩwa mamũatĩĩe na maimũkwata mbau. Ona ĩsu ti ĩkũlyo. Ĩsu nĩ obvious. Maĩle kwĩtha mamũatĩĩe na mamũkwata mbau, including last born ũũ twĩ nake. Aĩle kũ restructure na o change amanye ũndũ vailye nũndũ, one, so far itwonete ũsumbĩ wĩ kũndũ kũngĩ na tũyatetheka. Ndikũ expect andũ methe motanĩa Ũkambanĩ wĩthĩe ĩvinda ya siasa yavikie nĩyo kwetawa moli. Na kĩndũ kĩla main ta kĩndũ ta kĩw'ũ kĩvikaa kw'o. So, itũ need kwete mũsumbĩ witũ. Mũsumbĩ ũtonya kũsapotiwa nĩ MPs maitũ. Tũkwatany'e from MCA, MP, governor na presidency methe mone na wasya ũmwe. Nũndũ the problem sitũ were from village to location to constituency to county na to national level. Wĩse kwĩthĩa kura ĩsu yaku ũnete andũ mokwatĩanĩa, mbaĩ ĩthaĩ nzũvĩku. Mheshimiwa, nĩyo democracy twĩthĩĩa va kavinda kala yu tũkwasya ũu? Why? Okay, wĩmaanisha ata na democracy? Nũndũ yu kwĩvina democracy ya andũ kwĩthama syamanĩ tofauti tofauti. Democracy ĩsu ya syama tofauti tofauti yũkothelea kana vena free and fair nomination katika Wiper. In the spirit of our community, in the spirit of need ya kwĩthwa na presidency ĩmwe, nĩkĩ ũtaũka wa kwatana na andũ angĩ? Andũ ala makakũna kura nominations sya kĩama, no makakũna kura general elections. Okay. So, ndikwĩsilya kana ve vandũ democracy ĩthĩĩtye nzĩa. Nũkwataa mbau, wĩminĩa, nũkwata mbau, kana nũkwataa mbau multi-party, syama mbingĩ? Of course I do. But thĩna ũla ũtonya kwĩthĩa vo, ũkesa kwĩthĩa democracy ĩtonya kwĩthĩa ĩ mbũae. Nũkethĩa nĩ vala, etha nĩ kyama kya Wiper kĩla kĩ Ũkambanĩ, etha nĩ kyama kya DCP, etha nĩ kyama kya Jubilee, monenge mũndũ specifically direct ticket. Like now in Mwingi West, nĩ andũ around four. Ma Wiper. Ma ala me makwĩtĩ ivĩla. O, ala metĩ ivĩla. Amwe mena declare stand yo. But syonthe etha nĩ time ya elections ya party, andũ ala makũkũna kura party-inĩ manengane chairman. No the same ala makakũna general elections. Unless wĩna intention ĩngĩ tofauti. Na nĩwĩsĩ ona ve andũ angĩ metasya kĩvĩla ũkwĩthĩa intention yoo ti kũvĩta. Njo, kwananga. Ti kwananga, yani menda kwĩmeke methĩe popular, kana methĩe me katika sense, maise kwĩthĩa no methĩe me popular makwata wĩa later. Okay. Which is not very wrong. All right. But mũndũ ũla wĩ serious ũvĩta, ndikwona ve democracy affected. Ĩtĩtye na Wiper. Asante. Yeah. Na ĩndĩ watũmĩa nesa ndatĩka 5. Asante. Mũndũ Innocent, ngaũnenga ndatĩka 5 ndietha nĩkwonete. Okay, thank you. Nĩwethukĩĩsya ũneeni wa atongoi asu wĩ kyamanĩ kya UDA. Ninyu mũwetwa mũvunanĩa mbaĩ. Inyu mũthoosya mbaĩ. Innocent. Mwĩthoosya mbaĩ nĩkĩ? From the onset, Erastus, eka nasye nyie nĩ believer wa constitutional democracy, na nĩvo ve multipartism. Na actually, nĩ almost kwĩkala, kũsyoka na ĩtina mũno myaka mĩthelu. Kwasya aĩ nũndũ Ũkamba, the dominant party nĩ Wiper, ithyonthe twaĩle ĩtha vau. I mean, ĩsu nĩ kũtũnga nthĩ yitũ na ĩtina. Na i voters sitũ nĩ sya grow beyond some of the leaders ala twĩ namo vaa Ũkamba. Nũndũ, I want to give an example ya vala nyie numĩte, Mwala. Since 2013, tũyaasakũa mũndũ ũũngamĩte na kyama kya Wiper. All through mũyũmbe ũla twĩ nake, Kawaya asakũĩtwe na kyama kĩthaa all through kĩ against Wiper. And therefore, Mwala nĩ representative sample ya Ũkamba, ya kana andũ ma Kenya, andũ ma Ũkamba meũsakũa on the basis ya performance yaku, on the basis ya ũndũ weeyĩelesya ala maĩ. Lakini issue ĩĩ ya kũtwĩka yĩtwa political herding, ĩyatwĩka na nũndũ twĩ katika region ĩĩ, andũ aa maĩle ĩtha maũngamĩte na kyama kĩna, that is almost dictatorship, na it should be stopped. Na ndiasya, nĩtũsyaisye former Vice President Kalonzo Musyoka na mũnyanyae Riggy G maitembea vaa Ũkamba, maithi Kitui, manaumĩte vaa kwitũ Masakũ. And their entire route kuma vala mambĩĩie Masinga, mooka Matuu, maũngama stop ilĩ Mwala kwitũ, Mbiũnĩ na Mwala soko, na mathi Kangundo na mooka ũminĩa vaa Machakos town. Their talk all through was Kawaya, Kawaya no kũvũthania mbaĩ. Na eka nasye nĩtwaĩle kũũngamya kabisa issue ya kwenda kũfula Kamba. Na Akamba mayeka kũtekewa advantage na atongoi. Atongoi makatũmĩaa mbaĩ ya Mũkamba ta bargaining chip. Mheshimiwa Kawaya, I don't understand mũndũ ayasa nũtonyanĩte mbaĩ. Nũndũ Mheshimiwa Kawaya asakũiwe na andũ ma Mwala akama represent na maetee development. Na so far andũ ma Mwala nĩmonete development ĩla Mheshimiwa Kawaya ũmaeteete athĩĩyĩusisya na kyama kya UDA. Yes. Yes. Vaa Ũkamba. Ta atongoi. Ve thĩna mwaũ mũkamba kwĩyote ivathũkanio, ngewa ya syama, mũkamũkwata mbau? But Erastus, over a dozen times, twĩ vaa nĩngũtavĩtye, mbee, it is very retrogressive for mũndũ kwasya tũ support Kalonzo Musyoka kwĩtha e mũsumbĩ just because aneenaa Kĩkamba. Ona mũkũnĩa. He must demonstrate ability, acumen ya kana nũtonya kwĩtha e mũsumbĩ wa Kenya. And so far, as far as I'm concerned, nye, my personal view, ndanamba nĩ convince kana nũtonya kũtongoesya Kenya. Because why? Vala yu Kenya ĩvikie, it is no longer about ethnic mobilization. Wendo lea kana kura twĩkũnaa, sya Kenya twĩkũnaa kura based on mbaĩ. We have grown beyond that. As much as we have an element ka ethnic mobilization, we are growing beyond that. Nĩkyo kĩtumi mbona ĩtũtile tũkathĩe the Gen Z revolution. Ala nasya they are tribeless. Gen Z isu yu kwasyakie kwĩtha syĩvo. For you to win the presidency of Kenya, you need to go beyond tribe yaku. Kũu, in short, wĩmina nũndũ wĩna ndatĩka ĩmwe. Inathela inya. Nĩsyathela, nĩsyathela, nzyaĩsye mũsumbĩ. No, aya, kangũnengo isu ilĩ. Yu ngewa ya kũvunyanĩa mbaĩ, kũthoosya mbaĩ. It is, Erastus, it is just a script, no narrative o ĩkwĩkĩw'a andũ ĩmakatwĩka ĩmeũthoosya mbaĩ. Na kwĩa, ketha Mheshimiwa Kawaya, nenge tiwe yu ũkũneenewa mũno na CNN, na CNN kwa engineer Ngenga. Yes. Atongoi maitũ ĩ, maeke kũ concentrate on personalities. Ĩla Mheshimiwa Kalonzo wooka vaa Ũkamba, atũtavye ĩ, exactly nĩ kyaũ kwa andũ ma Ũkamba maũnenga kĩvĩla ũkameka. Na tũyeka kũtinda tũ concentrated on personalities. Let me tell you, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka is an elder, nĩ mũndũ wĩthĩĩtwe e ũtongoinĩ for so long, na nũkũ command respect as far as his age is concerned. Na nĩ kĩndũ kĩkũete thĩna mũno wona ĩ, ayũka kũ concentrate na rising leaders, ta CNN vaya Mwingĩ, ta Kawaya vaa Masakũ, andũ maendee na kwĩana, ũkesa ethĩa adwellie on them. It is very wrong. Na nĩ kĩndũ vundĩw'e Riggy G, Kalonzo na nakwetye syĩndũ isu. Na Akamba iwe masyaa ĩ, mũtindany'a na mũkũndũ ndalea ũkũndũka. Kalonzo nũkũndũkie. A diplomat like Kalonzo, mũndũ tũtwĩe tũmwĩsĩ ta statesman, areduciwa, ambĩĩa kũkũna ĩ siasa sya tribal bigotry. This, na, with all honesty, Erastus, I respect Kalonzo Musyoka, lakini kĩtindo kĩĩ ũkũtinda na Riggy G, it will cost his respect. Okay. Asante. Yu Mũinde, nĩwethukĩĩsya atongoi asu nĩmavĩtũka kana ĩũlũ wa kũvuthanĩa mbaĩ. Ĩĩ. Na o wĩsũngĩa kũkwata mbau kyama kĩngĩ wĩ wa mbaĩ fulani, kũ nĩ kũvuthanĩa mbaĩ. Na pia nĩ ndineena na mheshimiwa ĩũlũ wa multi-party democracy, na mũsumbĩ nĩwaelesya nesa. Na o ĩngĩ wĩneena ĩũlũ wa atongoi asu mauma ũneena vu Kalonzo na mũndũ wĩ Riggy G. Kũthoosya mbaĩ. Nĩasya twambe ũsyoke ĩtina tũsisye katiba kaitũ kaĩtye ata. Katiba kaitũ nĩ ka multi-party democracy na freedom of choice. Issue isu sya nesa nĩsyo syĩkwĩtwa zoning. Na ikyo kwoneka either umĩte ngalĩko na waĩlĩte kwĩka kĩna, nĩkyo kĩendee ngalĩko ya Kisumu, kyama kya ODM. Na mbangeni yoo menda kwĩkwe zoning. Nĩasya kĩu nĩkĩũtiana na mĩao yitũ ya katiba. Katiba kaitũ keasya demokrasia nĩ kana mũndũ aĩthĩwa na freedom ya kũũngama vala ũkwenda, kũkũnĩa kula vala ũkwenda, na kwĩtya kula vala ũkwenda. Lakini nĩasya isu nĩsyo syĩtawa ideals sya katiba. Lakini reality saa ingĩ yĩthaa yĩ kĩvathũkany'o nũndũ siasa sitũ ona syetha syĩ national syĩmbaa ũtw'ĩka local. Wasisya pengine matamshi ala mekiwe Ũkambanĩ. Na wasisya o ũndũ timu ĩla yĩendete ĩnathyũka Ũkambanĩ yĩendete. Nĩngũtiana na nĩngũkwata kĩndũ engineer waweta mbau. Kethĩwa nĩ tũkwenda atongoi kana andũ ala me Ũkamba makwate mbau mũtongoi wa Wiper na kyama kya Wiper, no nginya Wiper yonany'e kana yĩna demokrasia yo mwene. Kwĩ ila syĩtawa fair nomination. Exactly. Wĩthĩa andũ onthe ala mekwenda kwĩtya kĩvĩla kya Kĩvĩla nene. Kya either kya MCA, kana kya woman rep, kana kya MP, kana kya senator, kya governor, kana kya governor kĩsionĩ kĩĩ, na menda kwĩtya na kyama kya Ũkamba, manewe ĩla yĩtawa fair competition, na mayalawiwa metye kula nesa. Lakini wasya ndambũkanĩ ĩla yĩendee na asa mũno Kitui, nĩ ta kwĩ andũ maandĩkĩtwe already, na kĩu kĩwete mũisyo kyamanĩ. Nũndũ ĩthĩwa kyama nĩkĩka respectiwa na andũ ala mekwĩtya kula matw'ĩka maiũta mbaĩ, no nginya makanewa fair chance. Wĩthĩe ti ta ve andũ amwe ala mekwoneka me nthĩnĩ na angĩ me nza. Kwoou kethĩwa nĩtũkwasya tũienda ũta mbaĩ, no nginya naitũ tũka-assure andũ ala mekũna kula na andũ ala maendaa nomination. Kana kula syoo ila syĩkwĩkwa nomination, ala meka nomination, mũndũ ũla masakũa nĩwe ũkanewa ticket nĩ kyama. Wasya kũya America, kwĩthaa syama ilĩ dominant, Democrats Republican. Na Republicans. Wasya nomination yoo yĩthaa yĩ a fair process. Nĩ kenda yu mũndũ ũla woka ũsinda na ũla wasindwa, mũyũka ũmwĩa yu tũkwate mũndũ, aka tũkwate mbau. Ngania. Nĩwe wa kyama kitũ kya Democrats kana kya Republican. Yes. Ũkethĩa andũ ala mekũna kula maina kũnyungunyĩsya. Lakini wasisya syama sya Kenya mbingĩ, siyĩ isu demokrasia. Kwoou atongoi aa anene na aito nĩmendete kũka kũ impose leaders. Na ikyo ũkwona kũyũka kumĩla andũ mangĩ me kũũ nthĩ makaisya masi ũtee na maivatika kwosa kula. Nũndũ ta yu wasya Ũkamba twĩna andũ aingĩ makwatie ivĩla na syama ite sya Wiper. Na Wiper yo dominant kũu. Kĩu kyũkaa nũndũ wa kũkosa demokrasia katika ĩ kyama mwene. Kwoou kĩu nĩkĩtonya kwĩthwa kĩna mũisyo. Naona wĩminĩa wĩna ndatĩka ilĩ, naw'o nĩwoneeneaa vinya wa kĩtothya nthĩnĩ wa syama ithi, kwa ngelekany'o, katũtũmĩa mũsumbĩ nũndũ e vaa, ka ngũtũmĩa ta example. Ĩsĩthĩa mũsumbĩ maybe ngalĩko ĩĩ ĩngĩ, atũnetha ve kĩtothya, vethaa na allegations sya kana atongoi nĩmanengawa mbesa nĩ kenda maybe mavunanĩe ũtongoi fulani mathi kyamanĩ kĩngĩ. Nĩw'o ngwasya siasa sitũ sya Kenya na kula sitũ sya Kenya. Andũ aingĩ, na ve kĩndũ engineer waweta. Walea kũlika nthĩnĩ, andũ aingĩ ma cash out. Na kwĩ andũ metasya kula nĩ kenda ma cash out. Aũwe. Oh. Aĩvwe. Nĩ kenda aumĩe. Aũngamaa nĩ kenda oneke. Ĩĩ, nĩ kenda oke cash out. Isu ĩ reality. Na ngewa ya kĩtothya nĩw'o ngwenda tũsisye. Tũkombee yu trip isu sya opposition na sya UDA vala mũsumbĩ ũĩ. Asa andũ ala me katika opposition, nĩmũnĩti kwĩtha mwĩ careful. Kyumwa kĩĩ mũsumbĩ atinda Murang'a. Nĩngwendaa tũke vau kwa wĩthĩano. Nĩngwendaa tũke tũneenie vau. Ĩĩ. Nĩnene point ĩla wendete. Ĩĩ. Kũu nĩngwenda tũke tũneenie vau. Ĩĩ. Just wind up ĩũlũ wa kĩĩ kya yu siasa sitũ sya Kenya. Ĩĩ, ngewa ya mbesa. Mwishowe, na asa ĩla tũkovika vetawa waya. Vaa mwiso, mbesa nĩ kaũndĩ ya mũno. Nĩ ũkoma wĩ na andũ na kũikya, ũkethĩa ndwĩ namo. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩ influence ya demokrasia ya nthĩ ila syĩ developing. Ĩĩ. Eka nĩasye ti Kenya yĩ yoka. Ona. Lakini Kenya yu, na nĩasya ala masisye makaseti ma kyumwa kĩĩ, Kenya nĩsyokie siasa sya mbesa. Twĩ nthĩnĩ vyũ. Vala twaĩ 92, ĩla kwaĩ, ĩla noti ya Njirongo, nĩvo tũĩ yu. Na kwĩyumya vau vena. Kwĩyumya vuyu, vetha ve vinya mũno. Okay. Kwoou twĩ nthĩnĩ. Yes. Ĩĩ, asante. Yui, nĩenda ingĩ tũkwanyingia kidogo. Tisi kana ve mũndũ na kĩndũ kya weta. Nĩngwenda weta kaĩndũ. Nĩngwenda comment ndeto sya Bwana Mũsumbĩ na ngũ comment sya mũtumĩa vaa wasya mbesa nĩsiku influence siasa. So far, Ũkambanĩ ĩla tũnĩsĩlie kw'o, nyie ta engineer, ndinatũmĩa silingi ona ũmwe kũ influence andũ kũka mũkutanonĩ. Ndinatũmĩa silingi ona ũmwe ona kwĩ andũ mekakũnĩe Kalonzo kelĩ. One, atumĩa asu ma two term manatũmĩie more than 2 million. Lakini wesa kwĩthĩa crowd kana supporters ma Kalonzo imamakomesha without even using a cent. Wasiona ngovia twĩnekĩte mbingĩ. Andũ manaũkĩte organically. Yu kũu ũũ wa mbesa, Wiper ndwĩvo. Na ngũtavya mũtumĩa ũsu wĩtawa Mũsumbĩ kana ĩla Kalonzo ũkatw'ĩka nĩwe wĩ ballot-inĩ ta president. Wĩtavya Mũsumbĩ kana ũyũ ũngĩ? O ũno wĩ vaa nũndũ wĩ waneenea. Ũmothe nũndũ mew'a Kĩkamba. Ndũkew'a kĩndũ kĩtawa Kawaya. Ndũkew'a kĩndũ kĩtawa mwana ũla wa Kitui East ũla wĩtawa MRI, na ndũkew'a Kaki. Kalonzo e ballot-inĩ ta president. Isu ndũkatinde tũnene. Na kĩla tũnene ũvoo wa kũthoosya mbaĩ. Mbaĩ ndĩũthooswa direct kana ta ka relationship ya individual. Twasya, etha nĩ mwana witũ ũngamĩte ũkwĩtwa Kalonzo wa Musyoka na nũkwenda ũsumbĩ, where is the problem ũkwĩtha MP wa Wiper nake akwĩtha president? Nĩkĩ etha nũkwenda kwĩtha MP na nũkwĩtha MP, ũmũime kwĩtha president? That is what we are saying in nutshell. O kĩndũ kĩnini tũkwasya, etha nũkwenda kwĩtha MP, etha ita Kawaya wa Mwala, nĩkĩ ũvata Kalonzo kwĩtha president? Ve thĩna mwaũ Kalonzo e president na kwĩ MP? Okay. Yeah. That is why we are saying mbaĩ ĩthĩwe. Thank you. Ndatĩka ĩmwe. Aya, naku na kenda. Nĩenda kwasya ĩ, nĩtwaĩle kũmanya kana nthĩ yitũ ĩsongete na mbee. Na nĩtwonete ma MP ma Wiper masakũĩtwe mate kĩndũ mekwĩka. Na tũkona ma MP masakũĩtwe na alternative parties ta UDA na syama ingĩ, Kangundo kaĩ makasakũa mũndũ na kyama kĩngĩ. Na tũkona mai perform kwĩ ma MP ma Wiper. So my insistence nĩ kana ĩ, andũ masakũe mũndũ kwĩanana na wĩa ũla ũtonya kũkũna. Nũndũ our focus should be service delivery to mwananchi. Na nĩ kĩndũ kĩmwe tũũvĩtya mũno, na Ngenga nĩngũkũtavya katika kĩkyama kya Wiper. Wĩsaĩthĩa, nĩw'o kwona mũikũlya andũ makũlyo ĩ, mũkaũngamĩw'a ngany'a vaa, na mũyũngamĩw'a ngitĩ yũngamĩte na Wiper mũsakũo, andũ mayasya ngitĩ. I mean, it is so wrong. It is so wrong. Kyama kyekotũmĩwa ta kĩndũ kya kũkũthĩĩa andũ ĩ ĩkunianĩ, nĩ kana mwĩka. Let us allow democracy to take charge. Yes, yes, ĩkũlyo ĩsu nĩ kenda namũkũlya ĩ, nĩkĩ wĩ MP na tũkwosa Kawaya ta nini, ta alter test? Nĩkĩ Kawaya ũtetĩkĩla e MP, Kalonzo e the president? As simple as that. Kana mũsumbĩ ũyũ ĩngĩ twasye ĩtĩ kĩvĩla 2027 kĩla ũkwĩtya. You know, twasye nĩ senator, nĩkĩ e senator ena kyama kĩngĩ, ew'a ate mwĩanĩe Kalonzo president? Why? Why? Nĩ kũlyu, nĩ sawa. There, I get you right. Yeah. Na we assume nũndũ wĩ katika Wiper. Ti sawa. Wendeesya kĩla mũndũ akalike Wiper. Lakini ndo respect ye pia andũ ala angĩ namo meona choice. Nyie nĩngũũngama ũseneta vaa Masakũ na UDA, and that is my choice. Ũthoosya mbaĩ. Na wĩ respect. Na mũyaka kũtũmĩa kĩndũ kyu kya kũthoosya mbaĩ. Ũthoosya mbaĩ. Ũthoosya mbaĩ. Ũthoosya mbaĩ. We will talk about, yeah, o syĩndũ mbingĩ mũno. Actually, I'm just trying to restrain myself. No, that is what we are saying. Aya, tũngamĩle vau. Aya, Mwende. Nenda ũkwĩkya Kavila mwakinĩ. Ĩja. Nĩasya, nĩsyoka kwa interview nekiwe ya lawyer wa Raila myaka mingĩ, Mwangi. Ve kĩndũ nawetie, na ĩla Wiper ĩkwasya mbaĩ nĩkũtewa, ndĩsĩ strategy syenyu nĩ myaũ. Mwangi anaisye ODM ĩno yĩna Sifuna yaĩ strategy ya Raila. Exit strategy. Exit strategy. Na nũnaisye vai ĩvinda ona yĩmwe Raila waaĩka handshake atena exit plan. Kũu ĩla mũkwasya kũthow'a mbaĩ na mwĩna coalition ĩno, exit plan yenyu nĩ myaũ? Ĩla Raila waendie broad based, Mwangi anaisye nĩwe ũnasupportia quietly Sifuna bado. Wĩthĩe kũkumwa kwĩ silikalĩnĩ, lakini kyaumana vaya, akakũmina ngalĩ ĩno ĩngĩ. Na nĩ ĩkũlyo yake ya mwiso ayũka kwĩtwa, nĩwakũlilye andũ ũla wamwĩie ODM ndĩkaũngamya mũsumbĩ nũũ. Na wasisya yu, sprint ĩla ya Sifuna nĩyo ĩkuie spirit ya Raila. Enda tũke vu kwa ODM. Na ĩla mũkwasya ĩmwota mbaĩ, kana mbaĩ nĩkũtewa. Ũyu inyuĩ mwĩna plan myaũ kwa mbaĩ? Anyway. Exit plan, kana plan B. Ndiĩsĩ kana engineer ena mũsũngĩo wa ĩkũlyo ĩsu. Lakini nĩkwatĩ no ũtie ĩ. Nĩna ũsũngĩo mũnene mũno. Yes, o nũndũ, yeah, very fast. Nĩna ũsũngĩo mũnene mũno nũndũ plan ya Raila ndĩethĩaa before elections. Yĩthĩaa ĩtargetĩte after elections. Kana syĩndũ syake syĩthĩaa syĩ after kura syakũnwa. Now, kusema ũla ukweli, nũndũ twĩkamaa ng'ombe, already twĩ makwatĩe mbee. So, kĩndũ kĩla tũkũdĩlako nĩ kwĩkĩswa nthele nĩsyo. Nũkwelewa kĩla ngũnene? Because numbers ila syĩ na ma principles ya tũũnganĩte amo syĩ ĩũlũ, na that is what we supposed to maintain. Twa maintain numbers isu, kĩvĩla kĩkoswa kĩoko. Okay. Ũte wasiwasi. Erastus, nĩwĩsĩ, nenda ũlilikany'a Ngenga o kaindo maybe kamolĩte. 2007, nĩwĩsĩ Kalonzo aũngamĩtwe president. In his backyard, Ngilu nĩwavĩtĩte Kitui Central ta MP. Na Raila Amolo Odinga Kitui Central nĩwe watongoisye the presidential vote. So, tũeke ũtavya Akamba ĩ, aĩ nũndũ Kalonzo nĩũngamĩte ta president, akasipya Ũkamba w'onthe. That is not true. Ũsu ti Kalonzo oyu. Ũsu ti Kalonzo oyu. Ũsu nĩ 207, kana wĩasi? Kalonzo oyu ndekwenda ngũsu mũno. Aya, all right. Aya, yu mũsyaĩĩsya naku wĩasya ata maũndũ asu elĩ so far tũneenanĩsye ĩũlũ wa kũvunany'a mbaĩ, kũthoosya mbaĩ na ĩũlũ wa wandĩkĩthya wa kura, nĩngwenda kũwa woni waku ĩũlũ wa maũndũ asu, kana ĩkũlyo ĩla wĩ nayo kwa atongoi, nĩngũsoma, wĩtũma kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na mĩtandaonĩ yitũ, Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na nthĩnĩ wa YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official. Nĩngwosa simũ 07 9279255553, 0792792553. Yu nĩenda twamba ũkũanĩa ngea kidogo, tũlike nthĩnĩ wa maũndũ meũkonĩa kyama kya ODM, mũtwaano wa kyama kya ODM na kyama kya UDA. Nũndũ ngalĩkonĩ ĩsu nakw'o maũndũ no manaendeea, kana ve maũndũ meũwetekana kana mataendee nesa, atongoi meũneena maũneeni kĩvathũkangan'yo. Watata kwĩthukĩĩsya atongoi amwe ma kyama kya ODM nĩmeũweta kana nĩmeũvinyĩĩwa nĩ amwe me nthĩnĩ wa UDA, na ve kĩndũ Mũinde ananeenea ĩũlũ wa zoning, nĩyo ĩkũete thĩna mũno ngalĩkonĩ ĩsu. Na ĩndĩ mwaanĩko ũla wĩ ODM naw'o, w'o mwene ũla wĩ ODM, nũndũ twĩ na Linda Mwananchi na Linda Ground, o naw'o nũkwoneka ũtonya kũete mũisyo nthĩnĩ wa silikalĩ ya broad based. Mheshimiwa Engineer Ngenga, twambie naku, atũsye kyama kya ODM nĩ ĩmwe katĩ wa syama ila nene vaa Kenya, nũndũ wasya kĩna myaka 20. Na kyama kya ODM kĩvikĩte vandũ kesa ĩthĩa nĩkyaanĩkĩte. So far yu ona mũndũ ũyũ James Orengo, gavana wa Siaya, nĩwĩtangaasĩte akasya nĩwe acting party leader wa kyama kya ODM. Ngalĩko ĩngĩ Oburu emwĩa, ng'oo, ninyie party leader wa kyama kya ODM. Kwa atosisya, ĩ kyama kya ODM kyo nĩkyaanĩkĩte. Wasya mũtwaano wa UDA na ODM naw'o nĩwambĩĩe kũlika mavũthi. Nginya wa convene wa meeting nĩ president, State House, kũtata kũtũngĩanĩa atongoi amwe. Silikalĩ ya broad based, mũtwaano wa UDA na ODM, kũvikĩa vau, nũkwona twelekele 2027, twakwĩtha ũwete, weti kana nĩ mũisyo mũno kwa silikalĩ ĩla twĩ nayo ya President William Ruto. Thank you. Mũtwaano wa UDA na ODM waĩ wa contract. Na katika contract isu, mũndũ ũla waĩ mũtwae nĩ Raila Odinga peke yake. The moment wonie Raila Odinga a exit, ivo mũtwaano wathelee. Na wasisya tũkambĩĩa kwosa kĩla UDA yanengetwe kuma kwa ODM, yanengetwe copy of the original. Original copy, original ina Sifuna na group yake. Nũndũ wasisya andũ ala me katika ODM ĩla yapasiviwa kwĩthĩa te rejoinie kana ta yeendeeisye ĩla agreement ya mbee, na andũ mate aware of what is happening. Linda Ground. Linda Ground ĩsu ndĩ aware kyama kĩla ũndũ kĩendeea. Lakini wasisya Linda Mwananchi, syĩndũ syoo siendete nesa. Na imakwelewa structure sya ODM ũndũ syĩ. Ona wasya ũndũ andũ ala mate ODM ĩĩ ya pande ya Sifuna, imambĩĩte kũsyoka ĩtina. Imambĩĩte ũsyoka ĩtina. Na statement syoo, ma make statement one by one statement, nũkwĩw'a imasyokete ngalĩko ya Sifuna. So, watata kwĩka in percentage, Sifuna ndakosa 80%. So, in vakaũka situation, nũndũ nĩwonze nĩwe makwina one term, so nĩwe makwina one term. Ma join the other clique ĩngĩ, olo nũkũtavasya. Mũtwaano ũsu wĩtha watw'ĩka sham, na ndwĩtha wĩ maana. All right. Yeah. Kwasya nĩ kandarasi. Yeah. Thank you. Oya ndatĩka 3. Mũsumbĩ, ndatĩka 3 kwa ODM. Erastus, the fact of the matter nĩ kana with demise ya Raila, ODM nĩyeethĩiwe yĩ rudderless. Ĩsethĩa maina mũvango wa ũndũ maĩlĩte maendete. And it is quite a disappointment nene kwa admirers ala tũtwĩe twĩ admire ODM na tũnaĩ vata mũno na siasa sya Raila Amolo Odinga, kwona kyama ũnaakĩte myaka yingĩvĩte kwa sweat and blood kĩisambaratĩka to this level. But ndiasya kana Raila Amolo Odinga ate thayũ, Nyanza, Luo Nyanza na constituents ila sinaĩvo sya ODM, they are up for grabs. Na nĩkyo kĩtumi wĩona ODM mai fight for zoning. Mayasya ĩ, isio ila perceived kwĩtha syĩ sya ODM nĩtũtiĩwe, UDA ndĩkoka kũũngamya andũ mayo. Nĩwĩsĩ mbee wĩ negotiate na mũndũ na wĩasya you are equal partners, wĩmwĩa, "Let us do it 50-50," na ũkwetye ũmwĩa, "Aiee, ndekela," wendee na kwonany'a your weakness. Na waatĩĩa siasa sya William Ruto, nĩtũwetete vaa tũkasya, William Ruto is a political animal. Na wasisya ona ũndũ UDA wamyakie, as far as the grassroots elections na primaries sya party are concerned, nũtataa kwĩtĩkĩla ethe na democracy na andũ masakũe ũla ũkwenda. So kĩndũ kĩĩ kya zoning, ODM meĩtya it may not work with William Ruto. Nũndũ William Ruto nĩwĩsĩ kĩla kĩnatumie Raila Amolo Odinga no waĩ the candidate to beat kĩnatumie avalũka. Na kĩu kĩthyũla broad based va? Let me explain to you. 2022, Raila Amolo Odinga avalũkiw'e na andũ make. When you go to the Luo Nyanza constituencies, ila syaeleza sya mũkũnĩa kula up to 80%, the voter turnout was way below 65%. Ingĩ 55%. Strongholds syake ta Ilovi, they were way below 60%. Why? Nũndũ wa voter apathy yumanĩte na ũndũ nominations syake weekie. So, ĩla William Ruto ũkwĩtĩkĩla meke zoning ĩsu, the presidential vote in Luo Nyanza na kũla measya meke zoning ĩsu ĩkeetha yĩ nthĩ. And therefore, he is not going to allow that. Na nĩkyo kĩtumi ũnoonie mombana State House. And the president was not committal on twĩkĩ kũnata. And therefore, ndũkolwe Erastus kana William Ruto. Na nĩkyo kĩtumi wona Raymond Omolo ũtindie aumangĩtwe, wona PS wa health Auma Oluga matindie maumangĩtwe, na ĩtwĩkana mekũinterfere na siasa sya ODM. Those has been his mobilizers for so long vaya Luo Nyanza. E na andũ make. Sisya ta Gladys Wanga, deputy yake Magwanga, enda kũũngama na UDA, and it was through intervention ya Raila Amolo Odinga. Magwanga ũtaaũngama, a deputize Wanga. Actually, yu aũngamĩte on a fair position. Magwanga, it's very easy to be the governor of Homa Bay. Kwoou, yu mindo ODM nĩ matheeie mũno na maalaũ. I want you to remember, mbĩtĩkĩlye nĩ mine, just a few seconds. Siasa ila Raila ũnakũnaa, lilikana vai mũndũ ũngĩ ũnaĩ athi ũcampaign Luo Nyanza. Ana isolatĩte area ĩsu ũkesa ĩthĩa it's a no-go zone. But today, anyone can move there. Na aĩtya kula. Linda Mwananchi matinda kuo mũnthĩ Kisumu. Kwanza mena ene nthĩ aingĩ mũno. Mwinde, ndatĩka 3, ODM. Na wĩ ũneenea ngewa mũtwaano ũsu, nĩngwenda ũcomment. Nũndũ vethĩĩtwe na allegation from mũno mũno Gachagua, Rigathi Gachagua, mũtongoi wa DCP, easya kana President William Ruto nĩwe ũkũmina kyama kya ODM. Actually, ona Mheshimiwa Kalonzo nũnakomendie kĩu tour yoo ya Coast. Kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyo Tononoka, meneena sanza makasya President Ruto nĩwe ũkwananga vyũ kyama kya ODM. Nĩasya, nĩlea kwa Kĩsũngũ twasya nĩ unfortunate. Kyama kya ODM yu kĩtw'ĩkie ta kyama kĩnaĩ kya Nzaluo. Lakini andũ aingĩ mekũlwa kana ODM ĩnaĩ kĩla vandũ. Mwalilikana Ũkamba kuma 2013, twakũnĩaa Raila kula. Nĩwe twakũnie 2013, nĩwe twakũnie 2017, nĩwe twakũnie 2022. Nĩtwamũkũnĩaa nũndũ wa Kalonzo. Ĩĩ. Na ĩsu yokaa na ngwatanĩo ya ODM. Kwoou ODM ĩnaĩ na supporters me kũu ground. Waenda kula ila nakũniwe, Raila wakwatie kula karibu million Kĩĩmanĩ sya, yeah, million plus. Mwaenda Western, ĩla yĩ Kakamega, Vihiga, Bungoma, Busia. Na Busia. Raila wona asindaa kũu mala maingĩ kula. Kwoou kyama kĩĩ ti kyama kĩĩ kya ona kĩsũanĩ, Coast. Ĩĩ, na Coast. Kyama kĩĩ ti kyama kĩĩ kya Nzaluo kana kya Luo Nyanza, lakini kĩtheeiw'e ta kya Luo Nyanza. Nũũ kĩtheeisye? Nĩasya nĩ atongoi ala mevo makyosie ta kyama kya Luo Nyanza. Issue ya zoning, nĩenda twĩthe twĩ careful mũno na kĩla kĩendee oyu. Nĩasya wasisya atongoi amwe ala me Luo Nyanza na mekwenda kũsyokelela kwĩtya kĩvĩla mwaka wa 2027, Raila atevo, andũ asu me kĩla Kĩsũngũ twasyaa vulnerable. Nũndũ aingĩ manalikaa na ĩsyĩtwa yake. Yu nĩ ndiwa yu. Ĩĩ, kwoou isu nĩ ndiwa, na nĩ ndiwa syĩ vathũku katika kwasya kĩvĩla. Nĩkyo mekwenda Mheshimiwa Ruto amasesee na marriage ĩno menayo. Kwoou mo makwete ũmantha mũndũ amasesee, nũndũ oyu amwe na aingĩ moo mayĩtya kĩvĩla makasinda. Okay. Nasya nĩ tũnatembie ku weekend ya Easter. Na tũnaendie kaunti isu syonthe. Lakini wasisya kĩla kĩendee oyu na o ũndũ twetha tũiweta ona kyama kya Wiper mwĩthe mwĩ careful. Mheshimiwa Ruto anaĩ Siaya kwa Orengo. Na Orengo athi kũmũthokya. Ona kau eo ngalĩ ĩno ĩngĩ, nĩ kenda oke ũtangaasa. Pe ĩkũlyo andũ aingĩ makeũkũlya. Yo split ĩno ya Sifuna. Nũla ũkũmafund. Kĩtothya kyo kiuma va? Mbesa ila allegations ya kana nĩ president ũthyũ mwĩao ya Uhuru Kenyatta. Mbesa ila meũmobilize nasyo syuma va? Kĩu nĩ ĩkũlyo yĩmwe twaĩlĩte amba kũkũlya. Ya kelĩ, na nĩasya, no yĩendee kĩĩmanĩ. Mheshimiwa Ruto kĩla ũendeesye Luo Nyanza nĩ kana akwete ũmbypass atongoi ala mevu adeal na andũ direct. Ũndũ wadealie namo kĩĩmanĩ. Kĩĩmanĩ. Adeal na ene nthĩ direct. Ĩĩ. Na wasisya ila ingĩ, itwa ila ingĩ, Mheshimiwa Kenyatta ayũka kũkundwa kĩla kyaendee, Ruto ayeevaisye ene nthĩ direct. Ĩmwe kwa ĩmwe. Ĩmwe kwa ĩmwe. Na kyu nĩkyo endeesye Nyanza. Ona kau nũkũkomana na atongoi aa ma ODM, we akwenda ũdeal na ground direct. Okay. Woka wasisya kĩla kĩngĩ weka kĩĩmanĩ. Nĩw'o ala me katika opposition meũneed kwĩtha me careful. Mheshimiwa Ruto yu ambĩĩsye ũzone county kwa county. Kyumwa kĩĩ efocusĩte Murang'a. Anaĩ Kiambu, afocusĩte Kiambu. Anaĩ Meru. Kũu ambĩĩsye kũdeal na county ũmũnthĩ kwa atinda county. Tharaka Nithi. Ĩĩ, ambĩĩsye ũdeal na county kwa county. Na ve kĩndũ nanenie Murang'a. Na nĩnaisye Ruto nĩ hatari ena Mike. Anaĩie ene nthĩ ma Murang'a. Andũ ala ũtonya kwĩnyivĩsya no mo. Akũni ma kura mo direct. Na Ngai, ti mũndũ. Yu, Mwinde, ĩĩ, eka twĩthukĩĩsye ũneeni wĩ vaa wa President Ruto yu. Nene nĩ ngwenda tũminie naw'o ũneenany'a kwitũ nĩ kenda tũsome maũtũmani. Kwoou mũsyaĩĩsya endeea na kũtũma maũtũmani, nĩnũkĩte kũsoma maũtũmani asu. Director Kelvin, nenda ũtũthaũkĩe ũneeni wa President William Ruto e Murang'a. Nĩkwatye ũmũnthĩ, ũneeni ũsu nĩ wa ũmũnthĩ e ngalĩko sya lakini nenda ũtũthaũkĩe ũsu wa ũmũnthĩ na ngalĩko sya Tharaka Nithi. 23913915, nĩvo ũtũma ũtũmani, na vaithaa ndĩvi, vai mbesa ũũtilwa. Watũma ũtũmani waku vau nĩngũwona na nĩngũũsoma, ĩla nĩũkũsoma maũtũmani ĩtina wa ndatĩka o nini. Na o ĩngĩ, Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Ũu no ũthi vo ĩmwe kwa ĩmwe, ũkatia ũtũmani waku, nĩngwĩtha ndiwona na ndisoma. Ona nakwĩa wavika Facebook, enda ũshare nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwaneenany'a aingĩ ũndũ vatonyeka. Na yu, ĩmwe kwa ĩmwe, kati twĩthukĩĩsye ũneeni ũsu nĩ kenda twoselele kuma vau. Ya Mount Kenya. Tuko na watu sasa hii Kenya, wao ndio kusema kila kitu, ati wanatuambia wataamua nani atapata kura wapi, nani atachaguliwa wapi. Ati mpaka hata na mimi nikiwa rais wa Kenya, wanasema ati mimi niende nipige magoti kwao, ati nimuoshee sufuria, nioshe bakuli, nioshe vikombe kwake, ati ndio nipate kura ya Mount Kenya. Surely. Yaani tumefika hapo. Alikuwa hapa kwetu analia, "Oh, mimi ninaambiwa nipigie mtu magoti ndio nipate kura. Oh, nimuoshee vyombo. Oh, mimi siwezi pigia mtu magoti. Mimi siwezi osha vyombo ya mtu yeyote." Wapa nikwambie Kasongo, Wakenya wanasema hata ukipiga magoti utaenda nyumbani. Tuko na watu sasa hii Kenya, wao ndio kusema kila kitu, ati wanatuambia wataamua nani atapata kura. Na ĩndĩ President nĩwe waneena vo, na ĩndĩ Gachagua nake amũsũngĩa amwĩa ona wathambya mĩio na watulya ndu noya wamanya. Ngenga, Mount Kenya, President yonekane, vau ĩtina nawetekana President ndekula kĩĩmanĩ. Na yu nĩwambĩĩe ũsyokethya. Mwinde anaweta, na no kũtũelesya kwa wĩthĩanu. Yu nĩwambĩĩe ũsyokethya ku, na nũkw'o ũndũ ũkũneena. Ve ũneeni ngwendaa ĩkĩa, lakini ndinekĩa, wa ayasya we vai na mũndũ wĩsa kũmwĩtya lũũsa alike kĩĩmanĩ. Kĩĩmanĩ nĩwakwatanie na ene nthĩ. Nĩ mũisyo wĩva wĩvo kwa United Opposition kĩĩmanĩ, nũndũ twĩsĩ kĩĩmanĩ mũno ithyĩ, mũno ta mbaĩ ya Mũkamba, nũndũ wa Mheshimiwa Kalonzo, ala, nũndũ wasya Mheshimiwa Kalonzo na Gachagua nĩmakwatene. Kura sya kĩĩmanĩ nĩ imwe katĩ wa kura ila Mheshimiwa Kalonzo aũngamĩte, akwetwe mbau nĩ kura isu, atonya kwĩtha na ũtonyi ũkwata, kana ũtonyi ũkwata kĩvĩla kya president. So far, wasisya ũndũ andũ Mount Kenya makũnaa kura, Always Mount Kenya ima prefer kũkũna kura vala ve kiongozi woo, especially ũla ũngamĩte presidency. Na this time round, twasisya, ivatonya kwĩtha vate ũmwe waũngamĩte, but prospect ila syĩvo syĩ ĩũlũ, makathi vala Gachagua ũkethĩa. Na so far, Gachagua nĩwonanĩtye kana ena power ya kũconvince andũ asu kũmũatĩĩa. Wasisya ũndũ president waweta, personally, nĩtonya view kĩndũ kũ ta wendee o seek sympathy kuma vala ve voters sya Mount Kenya. But this time round, that one cannot work. Ndĩso work. Last time wamĩtũmĩie Uhuru, nũndũ Uhuru aĩ na power na iwe waĩ president. This time, iwe president. Ve ũndũ ũtũmĩa strategy ya sympathy against mũndũ we mwene wa impeach through MPs. It will not work. Yes. Right. Kwoou kĩĩmanĩ bado kĩna Gachagua. 100%. Na president ndũmwona ũkwĩa asya ena ndũũ mũno na andũ asu nĩwaseũvisye ndũũ, vai mũndũ wĩsawa. Nĩngĩ wasisya andũ ma Mount Kenya ũndũ makũnaa kura. Kũtokea kwoo katika rally is nothing. Na so far isu ya Murang'a, ti ũnonie o kĩla kĩnendeie? Ndũnonie ngalĩ sya Forward sila sikuaa 1960 siũkua andũ taoni. Kayole. Yes. So, isu nĩ za Ĩyo ndatĩka nĩ 3. Erastus, na kĩĩ nĩ kĩndũ Akamba maitũ meonĩte kũmanya na Kenya onthe kwa jumla. Kana siasa sya gatekeeping na politics sya brokerage, sya mambloka, siasa sya mambloka, siendete ithelete. Na nũona kana Riggy G, we siasa ila wĩsĩ nĩ political brokerage all through. Na nũona ayenda kũ lock Ekũyũ. Nĩkyo kĩtumi wona a slowed down, a stipulated too low, akatw'ĩka a tribal bigot. Nĩ kana mbee ambo concentrate kula isu, wĩsethĩa nĩ wa gatekeep. Anyone ũenda kula isu nĩwaneenie nake. And we saw it at Ol Kalou ĩla kũnaĩ mathiko. Athĩa president andũ aa nĩngũmeĩa makilye nĩ kana makwĩthukĩĩsye. But let me tell you, ũndũ Mũinda waweta vaa, William Ruto nĩwe bypassĩte those gatekeepers and he's going down to the people. Ona mwasya atũmĩa kaũkese, ona mwasya ekuana. Politics is about optics. President ena kura kĩĩmanĩ. Syĩvo mbingĩ. Syĩvo mbingĩ. And this was demonstrated at Mbeere. It will be demonstrated at Ol Kalou. I hope you will call us here again. Ĩla Ol Kalou mekwĩtha na candidate woo, na all through to the by-election. Tuone how it will come out. Okay. So, tueke kũkenga andũ aĩ Riggy G kula sya Mount Kenya syonthe nũkwete. That is not true. We need to understand who is Riggy G. Riggy G is only a one-term MP wa Mathira. Nĩ mũndũ wĩ tentacles syake sya siasa, they are not that entrenched. Na andũ meana wa Kenya tũsomete political science. There are so many. Na nũkwona, is just joking around with the emotions sya Ekũyũ. And of course, ĩla ũkwĩa Ekũyũ akamea, ai, nĩtũnavũthiw'e mũno nĩ Ruto, nĩnye kũimpeachiwa. I mean, Riggy G nĩwe ũna impeachiwe as an individual. Nũndũ he is lying to people, ayasya nĩwe watumie Ruto akwata kula. Since 2013, ĩla William Ruto watw'ĩkie deputy president, he went straight to the people na ambĩĩa ũma engage. Ũndũ waendee na kũma engage. So, ĩla ũkwasya, "Ĩ, nĩnatumie ndũũ na andũ aa," he means it. He has his own structures. Okay. Erastus, let me give you another example. Na wĩmina tafadhali. Ũkamba kwitũ nĩtũkũnie grassroots elections sya UDA. Every polling station in Ũkamba. Na nĩwonie the kind of queues Kenyans maisukumana makũne grassroots leaders sya UDA. No, no, conversation. And therefore, nĩtũnidi kwĩkũlya ĩ, mo andũ asu manayawa maithi ũkũna mwĩasya ũvoo wa Kaũkese. Well, no, Kaũkese na Mũinde no wetie. You cannot delink Kaũkese from our politics. Information, eh? Na kayo, right, kakevo even in the future. Asante. So let us understand kana William Ruto nũsenzete trajectory ya siasa sya Kenya piũ, and things will never be normal na as usual. Asante, Mwinde. Nĩasya, naisye Mheshimiwa Ruto, strategy ĩla wĩnayo yu nĩ kũdeal na andũ direct, ti broker. Wa thanthatũ nĩnapenie kũtembela Kiambu. No, ĩĩ, Kiambu. Actually, twaumie Naivasha twakomĩlĩla Kiambu, vaa vetawa Soko Mjinga. Nĩw'o nĩ kana Kalonzo e kwa ground. Ve andũ make meku. Andũ ala meku nĩmekwasya ĩvinda yĩĩ kula makanenga Mũkamba, na deputy makanenga Matiang'i. Kyu kyo manatũtavisye twĩ Soko Mjinga. Soko Mjinga yĩ mũvakanĩ wa Kiambu na Nyandarua. Kĩla kĩngĩ twaĩlĩte kũsisya nĩ Riggy G, na Riggy G kwakwa na kwa ngakotethya andũ ma Wiper opposition. Riggy G nĩ ĩla twĩtaa kwa Kĩsũngũ risk bet. Nũndũ wasisya ũtongoi wake kĩĩmanĩ nĩ toxic. Riggy G aimpeachiwe mbee nĩ ma MP ma Central. Nĩmaisye memũnenga keka vyũ nũndũ nĩ toxic. Nĩkũweteka na allegations sya ivaki. Ĩĩ. Na kũmatũmĩa naĩ. Kũwetekana anenge manenge ivaki mamumie. Aiye. Aingĩ nĩmamũleete nũndũ wa ũtongoi wake na kũmatũmĩa naĩ. Na Mount Kenya yĩna atongoi strong, maĩlĩte ũndĩ na ground direct. Nĩmũsisya ngavana Waiguru. Nĩwaemie ũkĩla ngalĩ ĩsu. Mheshimiwa Ndindi Nyoro nĩ popular na nĩ vocal, lakini nũleete kũ associate na UDA. Ona kũtw'ĩka nũkũemana na UDA, nũleete kũ associate na DCP. Na ve na atongoi aingĩ ma kĩĩmanĩ. Ona ala maikwĩtĩkĩlana na Mheshimiwa Ruto, maikũ associate na DCP. Na kĩu nĩtwaĩle, Wiper yaĩlĩte kwambĩsya kwĩkũlya strategy ĩsu yĩmini kyaũ? Nũndũ yĩmini kula isu syalea kũsyoka kyondonĩ kĩmwe, iketha itonya kũaanw'a. Oyu tũitonya kwasya, na nĩw'o ngwasya, andũ ala mekwasya, andũ ala onthe me Murang'a, nũndũ wa kũĩwa kwĩ kw'oka, nĩmwonĩte kwĩtha mwĩ careful. Kwa mũndũ ũte na kĩndũ na ina wa 3,000, na ũyasya ndavĩndũa ngoo yake, ĩsu nĩ risk bet. Nũndũ ketha nũnengiwe itatũ oyu, wĩsĩ ata ndakanewa itatũ, either ale ũyu ũkũne kula, kana akakũne ũndũ ũngĩ. Kana akakũne ũndũ ũngĩ. Na inewa wo, sure wa kwamũkĩa kula. Wĩyo, nũndũ kwa ĩwa kula nĩ yake kwakya. Wasyo strategy ĩla Ruto watũmĩie Ũkamba. Nĩweesĩ ndasinda kula sya Ũkamba Kalonzo evo. Lakini nĩwandĩlĩie na andũ direct. Amanya kula 200,000 nĩsyalika. Wasisya strategy ĩla ũkwenda ũtũmĩa Luo Nyanza. Kwa kwĩka masavu make na kwa projection sya Mheshimiwa Ruto. Ndekwenda ũsinda Luo Nyanza yonthe. Aya. Eenda kwosa kula. Mini yayo. Ve kĩndũ Mheshimiwa Oparanya ũneenie weekend. Ngasĩ weekend ĩno. Aisye Western Kenya ĩtwĩe ĩsapotĩaa andũ myaka mingĩ. Na nĩ ĩvinda ya Western Kenya kũmantha future yayo direct. Na Mheshimiwa Oparanya nĩ ũmwe katika andũ ala influential katika Western. Western, yes. Wathĩa Mombasa, Mombasa nĩ area tũtonya kwasya nĩ friendly kwa opposition na kwa Wiper. Lakini vu twĩ na Mheshimiwa Joho. Andũ asu maina hope ĩngĩ nza ya Mheshimiwa Ruto. Na nĩ real mobilizers. Twĩ na Mheshimiwa Sonko vu. Ndikwona Mheshimiwa Sonko ayĩsa kũ associate na opposition. Na Sonko by right nĩ mobilizer. Na Sonko nĩ sympathetic kwa UDA. Kwoou twambĩsye kwĩka mapping na nzoni ii tũkũweta. Twambĩsye ũsisya mo andũ aa naaũ ala mekũ associate na Mheshimiwa Ruto. Okay. Mũndũ ũla wĩ kĩvĩlanĩ nĩwe wĩna kalati. Ũla wĩ nza ndena kalati. Ũla wĩ kĩvĩlanĩ ena kalati mbingĩ sya kũnengane. Na nĩtũũnĩte kwambĩsya kũmap. Ketha mwenda, ketha Wiper, nũndũ Wiper na opposition mesim kũ rely on strategy ya nzoni. Makwetĩka nzoni. Na menda ũ protect nzoni syoo. Mwĩ naũ ũtonya ũ protect nzoni yenyu? Na o kĩla kĩngĩ twaĩle kwĩkũlya ta mbaĩ, Luo Nyanza ĩla Mheshimiwa Ruto ũtw'ĩkie ndevo, sorry, Mheshimiwa Raila ũtw'ĩkie ndevo, matiwe mendiwa vyũ. Na ĩsu yĩ risk ĩmwe ya kyama kya Wiper. Kwaka andũ angĩ matonya kwĩtha, matonya kũinherit mbaĩ na kũmĩtongoesya vala ĩkũka, in case kũkesa ĩthĩwa na kwĩ na ũndũ ũtaĩlĩte ũkethĩa. Okay. Nĩvatiwa mũtongoi. Kwoou ve problem yĩthĩtwe yĩ ya Wiper nene mũno. ya kũbuild leaders. Andũ ala onthe masurroundĩte Ruto, Mheshimiwa Ruto, nĩwe mwene ũmakĩte. Na akĩte andũ aingĩ na kũasa. Ĩndĩ wĩasya ata na Wiper kwĩna atongoi makĩtwe aingĩ? Kana Ngenga wĩasya ata? Aingĩ na ala mekwatĩlaa makoti. Mekwatĩlaa makoti. Nenda kũweta kuma ngewa ĩla mũsumbĩ wa mbee ya brokerage. Ndatĩka ĩmwe tafadhali. Yeah, so far, ve kĩndũ kĩtawa brokerage. Broker nĩ mũndũ ũla ũtethĩaa e serious na kĩla ũkwĩka. These are principles. Gachagua ti broker. Gachagua nĩ principal. Na the only thing ĩla ũtonya vata Gachagua kwĩtya presidency na ũndũ wa court cases na court issue, nũndũ wa impeachment. Na Gachagua ndaimpeachwa ikwĩtha ĩ mũthũku. Aimpeachiwe nĩ kwĩthĩa nĩwonekie popularity yake yambĩĩa kũ raise na menda ũmũpin down. Okay. Kĩla kĩngĩ nĩ kũneenea ũvoo wa kina category sya kina Ndindi Nyoro na andũ ala matanesa kwĩ associate directly na DCP. Onetha mene associate directly na DCP, so far nĩmonanĩtye me against William Ruto. So far Ndindi Nyoro e against William Ruto. So we don't expect me against. Me against. Bora me against. Vala makathi. No mathi kwa Sifuna, no mathi kwa Kalonzo, no mathi kwa Matiang'i. So issue ya kũsyoka kwa William Ruto ndĩvo, already monanĩtye kana me against. So far. Thank you. Yeah. Yu, mweka twĩthukĩĩsye nĩ nthĩ ya ziara tafadhali. Lakini to ũseo ongenga na mũtavya ĩ. Ĩla tũweta ũvoo wa political brokerage, nĩtwonete ũndũ political brokerage ĩkawa. Eka vaasa o vaa kwitũ, vaa kwitũ Ũkamba. Tũkona ĩ, tũkona 2007, Kalonzo eũngamĩte ta president, andũ make onthe aimateea Kibaki. Ũkwatya, tũkona Kalonzo anaũngamĩte na Raila vaya ĩvinda ya NASA 2017. Tũkona ailika katika BBI akasya, "Mimi ni mtu wa mkono wa Uhuru Kenyatta." Tũkona atũma andũ make silikalĩnĩ ĩsu, aka back up. That is the brokerage we are talking about. Transaction ĩsu vala ekĩkie no tũmĩthukĩĩsye. Those are just I don't need to see the The only thing that Kalonzo did results. was he was saving the country. Asavia the country kuma kwa nini sya violence ĩla ĩku. Ũvoo wa transaction, that is null and void. Isu ni propaganda. Lakini whether wĩna evidence ya transaction, that one we can buy. Aya. Yes. Asante Ngenga, yes. Mũsumbĩ na Mũinde. Nũndũ wa ũneeni wenyu, mweka twĩ na mwene nthĩ measya ata ĩũlũ wa ũnene ũla tũtwaĩĩsye. Aya, mũsyaĩĩsya nĩngwathie nĩngũsoma maũtũmani yu nĩnavika, nenda kwambĩĩa ĩmwe kwa ĩmwe nũndũ wa masaa nenda ũsoma kwa mĩtũkĩ. Ala makũlĩtye makũlyo, Anet Anne easya Mwingi West, twasya Engineer Ngenga Tosha, Joseph Njomo ngalĩko sya Mombasa, ĩkũmbĩ ya siasa Tudor, Amos Mwema easya, "We as the Gen Z, we are not raia." Ndĩsĩ wamaanisha ata. Nĩ John Nzioka Mbithi kuma Makueni Kalawa, nĩkũlya nĩkĩ nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC ĩtaũngamaa katĩ ĩtekwendeesya ngalĩko ya silikalĩ kana ngalĩko ya ũteti. Okay. Nake mũndũ ũnwĩtwa Nzioki Lwasi ngalĩko sya Kathonzweni me nthĩnĩ, Jeremiah Kyalo Ngenga, I concur with you. No need to move voters from their region to other constituency. Tũthi kwa mũndũ ũnwĩtwa, easya Erastus Mbai ĩthoaw'a mbesa siana. Ya, nambĩĩe kũũa. Nzioki Lwa. We, hatutaki UDA Ukambani, tufagie wasaliti kama kina Kawaya na Mutuse, Daniel Wambua. Ngalĩko sya Mbitini kya Mũsivi nĩvo nthĩnĩ, Erastus Mwasya Nzangũ wa Mbitini. Sisi ni Sifuna, Sifuna ni Kalonzo, tosha. To State House, Daniel Wambua. Steve Ngene, kethĩa atongoi asu Erastus, yĩla mwene nthĩ wa Ũkamba wĩmanya ũvunyanĩi ũla mũnene wĩthaa syamanĩ ii sya region, nĩkyo kĩtumi wonaa syanenga atongoi nominations makanyuvwa kwa mĩtũkĩ. Ĩndĩ nĩenda kwasya vatonyeka ũnyuvani ũla ũkĩte ũla wamanyĩie kũsyĩma na ngitĩ syene nevange tũkakũsĩĩa independent candidates aingĩ, nũndũ mwene nthĩ is tired of deeds ii syĩthaa boardroom. Mwene nthĩ enza nĩ mũvea. Steve Kainya, Erastus, ngethesya atongoi asu mũno. Woni wakwa, siasa ni mchezo chafu ya kupakana matope, but ukweli kuwa hakuna mwenye anauza kabila ya Kamba. Finally, as state tunaendelea vibaya sana. Hii Singapore tuliahidiwa, tunazidi kusingi tu. Sawa, Steven Kainya, woni waku ĩ mũvea. Akamba amwe maitũ ta mũsumbĩ nĩmakwatiwe nĩ KKK sya mayendeaa mbaĩ maũseo, nĩmo matumaa Tũvũthw'a nũndũ tũi ngwatanĩo ndũmu. Siasa sya Kenya syambĩawa sya ũkavila, syĩmbĩawa sya ũkavila sya kĩndũ kĩla Mũkamba ũtamanya. Ĩvinda yĩla Kalonzo ũkevatanga ũtongoinĩ wa mbaĩ, Akamba tũkalika kĩthekanĩ myaka mbingĩ mũno tũkĩsa ũkwata mũtongoi ũngĩ. Ũkamba nĩ Wiper story ya kyama kĩngĩ, e.g. UDA X. Na ĩndĩ nĩkwatĩ Ngenga nũwetie kau. Nzioki, kana Sam Nzuki Christ, easya atĩĩ, uliza huyo mũsumbĩ ati anasema Kangundo MP anafanya kazi gani? Does he know that Fabian is among the worst MPs in Kenya according to reports conducted by various bodies? Aya, mũndũ ũnwĩtwa Nixon Musyoka, Kalonzo, please, evaasye Sifuna as soon as possible. He is very influential in Kenyan politics now. Alfred Kikombo easya Kĩng'ee mwene MP ũla ũkĩte 2027 Mwingi West. Nashukuru sana Erastus kwa kumuita hapo, ako sawa kabisa. Hata leo siishi hata, wemaanisha hata na ĩvanga ndũũthi vandũ ĩva. Aya, huku Mwingi West maĩtye nĩ kava Ngenga na Kalonzo, Honorable Alex Kithito. Kũlya Ngenga, wo nĩ lasima ũkasakũa mũtongoi wa kavila yaku? Secondly, atũelesye tofauti ya kũthoosya mbaĩ na ũkavila nĩ kyaũ? Na ĩndĩ Mheshimiwa Ngenga, not that. Ũsu etwa Ngũngũ nĩsyaie, Ngũngũ nĩsyaie, kũlĩtye ũu. Mũndũ ũngĩ asya, those who oppose the Kalonzo presidency stand on quick stand. They lack credence and are obviously the enemies of the people. All traitors must be punished at the ballot. ODM and UDA marriage is certainly under duress and purely geared towards drowning at the ODM party. The UDA, tell that UDA guy that the hustler mythology is dead and 2027 voter will be a wiser. Oh, mũkũni wa kula aketha ye mũĩ mũno 2027, eh? Erastus ngethesye mũindee na Ngenga sana, na wĩtavya Innocent Mũsumbĩ kana vaa Ũkamba tũnavunanĩwe nĩ MPs ala methĩaa kyamanĩ na ala methĩa na kya, vau ndinakuelewa mwa. Kĩkamba kĩu kyaema. Samuel Mbũthĩ Njerũ, ũsu nĩ wa mũthya ngalĩko ya Facebook, nĩ kana tũsembe YouTube, yasya Erastus ketheka na ũikethya atongoi asu, Mheshimiwa. Mheshimiwa Kalonzo is just a heartbeat from presidency. All indications show that ni lazima mbaĩ ya Mũkamba i support his candidature irrespective of party affiliation, for the community to be respected, kwani when other communities support their own, kuna kuanga na shida. SKM is our candidate in Mount Kenya. Come 2027, he will be a compromised candidate of the coalition party of united opposition, talking like mwĩvwa mũyombe. Oh. Samuel Mbũthĩ Njerũ e ngalĩko sya Central kana Mount Kenya, easya candidate wa Mount Kenya nĩ party leader wa Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka. Alright, ĩsu nĩ Facebook, nenda tũthi YouTube, na ndithi kwa ilĩ itatũ kenda ĩmwe itano, na ndiosa simũ o kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ nũndũ wa masaa vaa nĩona masembete ũsemba. Ve mũndũ ũkwasya tuko locked ngalĩko sya Mwingi West, Kĩng'eto sya Cosmas Mũthui, mũtongoi, okay, ũsu ya Athi River, etwa Ruben Musau, ngũlĩlye Engineer Ngenga nĩkĩ atongoi ma Wiper maemie kũvika kũya Kamari Sekuru ĩtina wa andũ kũawa Mwendwa Timothy. Francis Musimi, Engineer Ngenga, my incoming MP, kudos, niko live. Ni Francis Musili. How is the registration below per what? When target was 2.5 and today it's 2 million new voters. Target was 6.5, if I'm not wrong. Target ya IEBC ya 6.5. Yes. Kwoou be informed, eh? Ya 6.5. Locked from Garissa town, eh? Kethani mũno ngalĩko sya Garissa, Samson Kitonga. Ruto ni one term, hata afanye nini, Wambua, Daniela, Mwingi West, tuko. Ĩndĩ wĩtawa Kĩng'ee? Yeah. Ĩĩ. Ĩĩ, nũndũ vaa nĩona mũno matũmĩte ndeto Kĩng'ee. Ĩĩ, ĩ sawa sawa nĩwe, ĩ. Ĩndĩ ko twĩ na mũndũ ũngĩ vaa. Ĩngĩ nesa iwa ndiĩtwa nguno yu. Kasongo. Twĩ na mũsumbĩ. Mwingi West, ũsu nasoma. Ruto ni one term, ata? We, ũsu aneenete naĩ. James Musyoka. Kalonzo ndio kiongozi wa kipekee, ako na historia ya utendakazi wake na tumchagulie viongozi wa Wiper. Kadi ni ya one term, Wambua. UDA imezingirwa kama panya. Hii ni one term. Frederick Mwanzia. Nĩenda ũsoma nũndũ nasoma nũndũ aingĩ nĩona mũsyokeleete maũtũmani menyu vaa. Ve mũndũ ũkwasya, Kalonzo and Wiper have failed Kambas. We elect leaders to represent interests of people and development. But unfortunately, in Kambaland, we elect leaders to push Kalonzo political ambitions. Ũsetwa Victor Makau. Judith Kavoya asema, Mr. Orestes, mimi naona zile vitambulisho ziko kwa serikali bado peanwa, hizo ndio zitaiba kura. Kwa nini zipeanwe na kuna watu hawana? Nĩngwenda mwĩso comment kĩu ĩũlũ wa ivandĩ isu. Ngenga uko sawa, Mwingi West, 2027, Kalonzo Musyoka tosha, 2027, Onesmus Kalisa. From Gilgil, Amuambua, home ni Machakos, Yatta, Kivaa location, Kithuya village, huku ni one term, Gilgil, Nyandarua, Kipipiri. Okay, asante. Nakuye kumbe ĩvikaa kĩla vandũ. Ona kwa ma cousins nĩmasyaĩĩsye. Amba kwĩ atongoi asu mekase na matiekana na kũswa na makoti ma kyama meyũngamye mo ene. Ũsu etawa Steve Mutua. Ve mũndũ ũkwasya ĩ, etawa Kamba Academy. Erastus, yĩla mwene nthĩ ũkamanya kethwa ve kĩndũ kĩtawa kũvũnyanĩa mbaĩ syambĩĩaa kuma syamanĩ ii sya kĩmbene syĩlika region, vau nĩvo ũtonya kũmanya ũmũnthĩ Mheshimiwa Kalonzo akeveta Wiper kĩthela vyũ. Ũsu nĩ woni wake asya kĩkala ODM. UDA ĩkavalũka vesoleka mũndũ Joseph. Ndekai mwambie Ngenga, this time round tunapigia mtu si chama. Geoffrey Kithome. Hata yeye Kawaya awachane na kuongelea Kalonzo. Mũsumbĩ ũyũ wa naĩ Kawaya aekane na kũneenea Kalonzo. John Musa, Mr. Erastus, mi nataka kujiandikisha kura na bado sijapata kitambulisho. Nikienda naambiwa bado, so hizo ndio deal ya kuiba kura. Na hizo zifanye, hata hizo zifanye nini? Uko na time imeisha ya kujiandikisha, so kuna shida. Ũsu yasya we, kĩvandĩ ndesa ũkwata. Ũũ yasya kana ĩsu nĩ nzĩa ĩmwe ya kũya kura. Maũtũmani atano kwa mĩtũkĩ, ve mũndũ ũkwasya, UDA Ukambani tawe. Ukambani ni Wiper Kalonzo tosha, James Musyoka, na wĩtavya atongoi ma Ũkamba matembee kaunti ingĩ ta Kisumu, Nyanza, Vihiga, Mandera na ingĩ mbingĩ. Pia maekane na Vuya kabisa. Ũsu etawa Steve Mutua. Sinasoma. Albanas, kethĩwa Ruto akakwata kura ĩmwe Ũkamba ĩkeethĩwa yĩ yakwa. Ũsu etawa Albanas Musyoka. Yasya we akakũnĩa president. Erastus ya mwana ũsu wa UDA no lasima atetee UDA nũndũ atũmĩte mũsemo wa Kĩkamba ũla wasyaa ngitĩ ĩkũmaa vala yosetwe. Kwoou ti kwenda kwake, eka atetee nĩ kana enũkye mũtu. Huku kwetu tunasema Kalonzo tosha, James. Na ĩndĩ nĩendee nũminũkĩlĩlya nĩ kenda nĩsembe kwa 23915 na ndyosa simũ, maũtũmani elĩ Mandeva, ena kavila mbaĩnĩ. Yasya Ruto is not an option, which is okay, but tukikuja hapa Ukambani kuna shida we need to solve at home. Hii notion we should elect anybody who hangs on Kalonzo coats is a problem. Eka nĩsome wa mũthya. Ukambani hakuna kura za Ruto, mwenye anauza UDA hatununui. I'm from Makueni, ũsu etawa Daniel Sila. I'm from Makueni, but nĩthĩĩtwe natie siasa sya Mweshi Ngenga, and I can confirm this guy is a game changer. Alright, ũsu wa Makueni na ino atĩĩa siasa sya Mwingi West. Alright. Kĩla mũndũ ena ũthasyo wa kũatĩĩa siasa onetha iseva. Tiw'o? Aya. Nũkĩte osa simũ ĩtina wa ndatĩka nini kwoou. Director Kelvin, andũ ma simũ ambĩĩe kũkũna yu na wakũna simũ ĩtheesya wasya wa TV na radio nĩ kenda twĩw'ane. Ti sawa sawa? Aya. Kana nĩsembe vaa kwa 23915. Na nakwĩa andũ me ũtũmani vano, ambĩa na ndeto, aiye, ona watũma ũtena TV nĩngũona kwa mĩtũkĩ nũndũ oyu kĩlungu kĩĩ kĩ ĩmwe kwa ĩmwe redionĩ na TV-nĩ kwoou, ona watũma wandĩkĩte FM nĩngũona, na waema kũandĩka ngũona. Mũtongoi TV nĩ Ambrose kuma Kĩtanga Mwa Hits, kyama kĩĩ kya ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kya DCP kĩ na vinya. kĩ na vinya wa kwosa ivĩla nene vaa kauntinĩ nĩ, vaa ndikũelewa, nĩ aĩthi ma ngamĩle na twĩ na ambunge Rachel Kake. Oh, twĩthĩnwa nĩ, mbumĩsye, oh, okay, all right. Twĩthĩnwa nĩ aĩthi ma ngamĩle na twĩ na ambunge ta Rachel Kaki na Nyamai na Nimrod Mbai, ala me silikalĩnĩ na mũthya ngethesye mũmbunge ũkĩte Mwingĩ ya ũthũlonĩ wa sua, Jonathan Ngenga Ndĩsya kosa kwa Cherasa siketheka no ikĩthĩa atongoi asu onthe nĩtwekala nthĩ twose mĩsakwa kĩvĩndĩ kĩithela. Kĩvĩndĩ kĩithela, kũte ĩkũmbĩ kũi siasa, siasa nĩyona nĩsyambĩĩe tene, nayo ĩseso ya ũandĩkĩthya kura yaĩle ongelwa. Mũika ndũnesa osa kura according to our expectations. Ngethesye mashambiki onthe mpaka silent listeners. Ũsu wĩtawa Chamani Ngelani. Okay. Kuma Mũtongoi TV yoka yĩthĩĩtwe ya ũtethyo kwitũ, tũkamanya ũndũ maũndũ mailyĩ mbaka ma kĩsiasa kethĩa atongoi asu mũno, na kũu Ngelani twĩasya kana Mũnya katano tena nũthũkũmĩte, yeah, mũno. No twenda kampeini sya mũuo, o twenda kampeini sya mũuo, tũikwenda ithokoo ta ũndũ tũnoonie. Okay. Mũtongoi TV show iko sawa, mbaĩ ya Mũkamba yĩ na atongoi maendee kũvũnyanĩa Akamba na wĩngethesya Engineer Ngenga nĩ kyake 2027, ũsu wĩtawa Professor Philip Kaloki. No ũla ũmwe kana nũngĩ ũyũ? Mũtongoi TV ndikwona nũndũ mena mũmaitha mũthũku, opponent, kwoou ti aselee siasa nĩ kalata na no nginya mavithe nganda yoo. Ona wathi nĩwainiwe, wenda ũsindi, kunĩka mũnuka, na Ngai e mbee opposition nĩyo silikalĩ ĩla yũkĩte na kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Flag bearer e Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩ Peter Mboya kuma, kana Peter, kana Junior wa Kaiti Kĩlũngũ Kalongo, Peter Mboya. Asanti. Aya, nenda ũsoma maũtũmani mailĩte tu kenda imwe itano. Vala ũtũmaa ũtũmani vate ndĩvi, na watũma ũtũmani wĩambĩa na ndeto Mũtongoi TV, kenda tũsyaithya twaona kwa mĩtũkĩ, nũndũ andũ aingĩ nĩona mũtũmĩte syĩndũ ingĩ kĩvathũkany'o vaa. Na watũma ũtũmani kwa ndaĩa, lika topic-inĩ. Hapo mko sawa? Hao watu wa UDA wakome kabisa, hawatakangi Kalonzo one term. Erastus kethĩa atongoi asu na wĩndavĩsya mũsumbĩ kĩmanĩ kwa vai kya Ruto. Gachagua nĩwe ũkũkũma ngalĩkonĩ isu nĩtwa Joseph Nzioka. Mũtongoi kethĩa atongoi asu na mũno ĩkethĩa speaker witũ Honorable Mbilu. Mbilu ndew'o naku tũnaĩ nake wa kyumwa mũvĩtu. Ĩndĩ kana ve mũndũ ũw'aa Mbilu vaa ĩndĩ. Ũw'o nĩ kana Kalonzo ena change kya ũsumbĩka. Ve mũndũ ũngĩ ũkwasya nĩ mwĩkali kuma Ilatũ, Nzomo ũtavya aũme asu kũu kwitũ twĩsĩ Kalonzo ngalĩko sya Ilatũ. Yo ODM nĩyaĩte nũndũ Raila atanamba ũtũtia nĩwaneenie akũlya nũũ ũla ũkwasya kana kyama kyake kĩ na mũpinzani 2027 nĩ so Linda Mwananchi nĩyo ĩsungwa ya w'o. Nĩ Benson Mũtuku kuma Masakũ upcoming. Ũsu yasya aketi kĩvĩla kya MCA 2032, na nĩasya as long as mũtongoi wa kyama kĩla wĩ nĩ mũlũsani, onaku wĩ mũlũsani, lakini pia ti lasima wĩ kyamanĩ wĩthĩwe wĩ support mũtongoi waku, bora nĩ wĩkĩte nesa vala wĩ, wĩ mũsakũe nĩwaĩle ũlika ĩngĩ. Hashtag one term. Alright. Ve mũndũ ũngĩ ũkwasya, aki Ukambani sijui kama tutapata maendeleo juu ya kumdharau rais nĩ Makau Kĩema ngalĩko sya Katũlye. Akamba ala mate Wiper nĩ au pyũ. UDA nĩ kũta ĩng'oi soko ya manyanya nĩ January Somba, Somba kuma Kĩtei Market. Maũtũmani mavũthũ nĩ kenda nose simũ yu, nũkĩte osa simũ yu, nĩkwatya maũndũ me sawasawa mũndũ ĩ Kelvin. Mimi naunga Kĩtei, eh? Wĩtawa Kĩtei? Alright. Kĩtei ngalĩko sya Kĩtĩse, director wakwa umĩte Kĩtĩse. Iye ambĩa vetawa Kĩtei, etawa Kelvin Mwasia. Andũ ma Kĩtĩse twĩ na mwana wenyu kũũ. Hello, Erastus, mwĩe mũsumbĩ kana kyama nĩ Wiper. Kenya yonthe mũsumbĩ nĩ Kalonzo, ona ngitĩ ya ũngama. Oh, mũngĩ no wetie, mũsumbĩ no wetie ngewa ya ngitĩ kũũngama. Anyway, isu syĩthaa kũya siasanĩ. Kũneena wa syĩndũ mbingĩ nĩsaiwa Malala akũlye ĩkũlyo. Ene nthĩ makamũsũngĩa ũndũ mamũsũngĩaa we. Tavia ũsu wa kwĩtwa ndungata na kũnĩie Kasongo. Oh, tavia ũsu ũkwĩtwa ndungata na akũnĩie akwata ũsumbĩ, ĩndĩ yu kamii kake nĩ katonyeku, kyama nĩ Wiper, mũsumbĩ nĩ Kalonzo, ona aoi makakũnĩa Kalonzo raundi ũ. We, ii sya 2027 syĩtha syĩ mbyũ. Mavanga nginya. Eka twose simũ yu, nũndũ nĩona masaa mathi mũno. Kelvin, nenge simũ. Asante sana kwa ala mwatũma motũmani. Ndimina nĩ maingĩ. Kwetha ndinavikĩa waku, nũndekea kwa ũmũnthĩ. Hujasoma yangu umeruka kama Julius Nthenge. Ndinasoma ũtũmani waku. Julius Nthenge. Eka nĩsye vaa YouTube, we, ndinasoma ũtũmani waku ata. Mana wambĩa last Sunday, ndiasoma. Ei, pole. Eka nonekane ngũona Julius Nthenge. We no nĩsome waku nũndũ nĩwateta mũno. Eka nĩũmanthe vaa. Kwa tũma ingĩ, tũma ingĩ Julius, eh? Aya. Kelvin etele simũ, 0792 797 555 3, 0792 792 553. Ĩsu nĩyo namba ĩla ũkũna simũ nayo kũu andũ ma radio. Mũikakũne ĩla mũkũnaa radionĩ. Mwĩkũna ĩsu yu. Yĩ vaa kĩonĩ, ve mũndũ wĩtawa Joshua Kitwa. Mũndũ wa graphics, nũmĩkĩĩte vano. Kwoou ngũnĩe simũ, netele simũ. Locked in from Garissa Town, Samson Kitonga. Nĩwe wasya ndinasoma kana ũla wasya ndinasoma no. Nĩ Julius Nthenge. So, Julius Nthenge, ndũmĩa ũtũmani waku ĩngĩ. Ndiũwona, ndiĩsĩ waĩtye ata. Vaa matũmanie maingĩ na ve amwe ndeũmona. Alright, Kelvin, tuko sawa? Hello, Mũtongoi. Hello. Hello, Mũtongoi TV. Ndio mwĩw'a, ndio mwĩw'a, eh? Ndio mwĩw'a. Hello, hello. Mũtongoi TV. Hello. Hello, Mũtongoi TV. Nĩnena nao. Ũneenete na Alex Kĩthitũ kuma vandũ vetawa Kĩthukĩ Mwingi West. Ĩĩ, karibu sana. Umĩte Mwingi West? Numĩte Mwingi West kũu kwa Engineer Jonathan Ngenga. Ĩĩ, karibu ĩkũmbĩnĩ. Erastus, kĩla tũkwenda kũweta nĩ kana wasyũva oyu atongoi ma Ũkamba ala masalitĩte Kalonzo. Na 2027, weethĩa ve mũtongoi ũkasyoka ate na kyama kya Wiper, Ũkamba vakethĩa kwĩ vinya mũno twambĩte na Mwingi West. Wasũva vandũ ta Kĩboes East vaa kwa Mwengi Mũtuse, nĩvindĩĩsya Mheshimiwa witũ Kalonzo Musyoka o drop candidate wake nĩ kana a support Mwengi wa Mũtuse. Ĩĩ. Wathi Mwingi West nũkwona mũndũ ta CNN ũndũ asapotwe nĩ Kalonzo, na oka kwasya ela ate maendee State House. Maendee mose State House. Tũtavye mũsumbĩ kana andũ ala mosapoti UDA Ũkamba kũkethĩa vinya mũno kũta UDA Ũkamba. Ngeethesya atongoi asu monthe. Na kũu Mwingi West wasya nĩ Engineer Jonathan Ngenga. Asante, kethany'a ngalĩko isu. Aya, twose simũ ya kelĩ. Simũ ya kelĩ. Ah, ũsu nĩ wa Semba. Aya, hello, Mũtongoi. Hello. Mũtongoi TV. Nĩneena na ongela wasya. Neenete na Robert. Ai, nao Robert? Neenete na Robert kuma Kangundo. Karibu ĩkũmbĩnĩ. Asante. Wĩasya ata, ĩkũlyo kana woni? Yu Mũtongoi, ve maũndũ ma siasa isu mekwasya mũndũ wa yu atasakũa kuma kyama chochote athũkũme. Ndũneene. Ndikũlya kana athũkũme, atasakũĩtwe kuma ĩ Wiper ndethũkũma. Okay. Aya, Kelvin, nenge simũ ya katatũ. Mũsyaĩĩsya ũsu kana mwĩthukĩĩsya ũsu, ndiĩsĩ akwete kwĩthukĩĩsya kana, nũndũ eneenaa aitilĩkanga mũno. Akwete yĩthukĩĩsya. Hello, Mũtongoi, wakũna simũ ndũkeyĩthukĩĩsye. Ĩĩ, Kĩthũku. Nĩneena nao. Nĩtawa Apostle Daniel Wambua. Daniel Wambua, umĩte va? Nĩ vaa Ilovi, vau nĩmũthikĩĩsya. Karibu vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Ĩĩ, kĩlungu kĩ vaa mũno, ngethesya atongoi asu onthe na mũimbee. Asante. Naketheka. Ĩndĩ wa vaa kwitũ. Aha. Ĩĩ, na mwana ũsu ũkwĩtwa Kĩng'ee, Mheshimiwa Engineer. Hello? Ĩĩ, wasya engineer na kyaũ? Ĩĩ, ndivo ngũkwĩa ĩ. Ĩĩ. Tavii Akamba onthe oyu tũũngame nũndũ kĩvĩla kĩnungĩe kwitũ. Okay. Ĩĩ. Kelvin, ndiũmwĩw'a nesa, eh? No yĩso twete mũtambo vau, njoo mũtambo vau, na mũthama. Okay, okay. Tafadhali. Tafadhali, tu nĩngũmamantha, ũtũmani waku wavika. Alright. Nenge simũ ya keana. Simũ ya kyaũ? Ya kana? Aya, nenge simũ ya kana. Nĩendele simũ ya kana, nĩendee na ũseũvĩwa wasya nĩ kenda wĩsĩthya maũndũ me sawa sawa. Engineer wa mĩtambo aenda kũĩkĩĩthya kana maũndũ me sawa sawa, eh? Ehe. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello? Nĩneena nao. Wekwĩthukĩĩsya TV-nĩ. Nĩwona ũndũ wĩthaa, vethaa na thĩna. Weĩthukĩĩsya nũndũ yu vethaa na delay yĩthaa vandũ. Nĩweew'a yu. Thĩna ũlikĩlaa. Nĩkyo kĩtumi nĩkwĩaa ũtheesye wasya wa TV kana radio nĩ kenda twĩw'ane. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneena nao. Nĩneena na Michael Mwanzĩa Mũthatya. Mwanzĩa umĩte va? Umĩte kũu Mũtomo. Mũtomo? Mwanzĩa eka kwĩyĩthukĩĩsya. Si upunguze sauti. Nenu nĩongara Rongai. Aha. Tiwa ngwasya. Ĩĩ. Andũ ano nini, andũ ano a siasa. Ma, nini, nĩ ta mheshimiwa Ngengo ndũkũneena. Aũneena nesa. Kelvin, nenge simũ ĩngĩ. Wakũna simũ, theesya wasya wa TV nĩ kana twĩw'ane. Mwana nene kĩthyomo kĩva? Nene Kĩkũyũ? Nĩvundĩsye Kĩnzaluo. Aya, hello Mũtongoi. Ndatũmire. Erastus. Ĩĩ, nĩneena nao. Wĩneena na Alfred Ngesa kuma kũu Ngurani Kakulo. Kuma va? Kuma Kakulo kũu Ngutani Mwingi West. Oh, Mwingi West. Karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Ngethesye Mheshimiwa Engineer. Wosa ngethi Mheshimiwa. Na atongoi asu angĩ me vu. Kĩvĩla kĩĩ kya ũpresident nĩ kĩvĩla kĩkwenda ngũĩ. Nĩ kĩvĩla kĩkwenda ta Akamba ũkethĩa nĩtweyũmbany'a ũkũna kula kwa vamwe. Aha. Na atongoi asu maitũ ta mũtumĩa ũsu wĩ vu ũkwĩtwa Mũsumbĩ. Ĩĩ. Nĩmaĩle kũeka ũvũa ngũĩ na Akamba nĩketha Akamba aa ma kũũ nthĩ nĩmavangĩte kũnyuva Kalonzo kwa amu na gamu. Ĩĩ. Na makĩeka kwenda kũka Akamba ala angĩ ngoo, nũndũ yu ta akũni ma kula itwĩthĩte tũkwĩw'a woo ĩla tũkwona Akamba amwe makwenda ũtũtwaa ngalĩko ĩla ĩ kasongo, nũndũ ithyĩ nithyĩ tũvinyĩĩkĩte maisha mũno, na nithyĩ twĩ na maisha ma ũnĩ. Ĩĩ. Nao masu mathi matwaa mawendi moo ta andũ na makũlwa kana ithyĩ tũvinyĩĩkĩte maisha, nithyĩ tũendee na kũea ũnĩ, na nithyĩ twĩ na ũnĩ wa ũnĩ. Ĩĩ. Kwoou ndiũmatavya moke twĩ savalĩnĩ ya kwosa ũsumbĩ nũndũ wa ũkomboa Kenya, moke twĩ savalĩnĩ ũno twĩ ĩmwe. Ĩĩ. Na ndiĩ engineer ekie vinya mũno na ekia vitii nthĩnĩ wa savalĩ ĩno ya kũkomboa kĩĩ kĩngĩ kitũ kya Mwingi West. Asante. Nũndũ nĩ sure kana itwenda kũi kwosa kĩĩ kya Mwingi West, tũkwosa ĩsea twĩna kya ũsumbĩ maũndũ monthe maketha maendee nesa. Asante, katũnenga ũngĩ mwana yu. Asante, ũtũmani waku wavika. Wa mũthya, wa mwisho, wa mwisho, wa mũthya. Kelvin, tiw'o? Masaa, nona ndatĩka 5 itiele tũvike saa 6, eh? Ona saa ya wendete na, sawa. Hello, Mũtongoi. Hello. Ndeũneena. Andũ ma simũ mwĩthaa mwĩ funny saa ingĩ. Wĩkũna simũ na wĩlea kũneena. Kana wenda kwĩthukĩĩsya. Wenda kwĩthukĩĩsya, endaa YouTube kana Facebook. Ũka preview. Kana ũkasyaĩĩsya Mũtongoi TV, nũndũ ĩtũsyokelaa ũnĩ kwakya saa 3. Hello, Mũtongoi. Yes, sir. Nĩneena nao. Nĩna Nzioki wa Lũa kuma Kathonzweni. Nzioki wa Lũa kuma Kathonzweni, natia nasoma ũtũmani waku. Ndiatia nakw'a na ũkũlya mbaĩ yonthe asya nambĩĩe kũweta nĩ kũũ. Ihe. Ĩva mũndũ asikalĩ na atw'ĩkaa nũkũthokya mbaĩ. Aha, wĩasya ata? Ĩkwĩa ĩ. Ĩĩ. Ĩkwĩa mũndũ athi Akamba atw'ĩkaa nũkũthokya mbaĩ. Ũwoni wa mbesa siana ata tambĩĩe kũũa. Ya kelĩ, syĩsĩ kana andũ nĩmeũkwatya. Neew'a mũndũ wakyaw'a ĩ Ũkamba kũyoseka kula ĩmwe Alito. Nĩakateke 11, ndakateka atatengete 11. Nũkamanya Akamba, Ũkamba kuwa ũndũ ma Alito. Namo mayendaa sitoli mbingĩ nũndũ ũvangaa Ũkamba wĩ wa Kalonzo. Lakini Ũkamba wĩ kĩla kyama kĩ Kenya. Okay. Ona kya Gachagua kĩ ovo. Ĩĩ. Ũtw'e kenda ũtindĩa kwasya Ũkamba nĩ wa Kalonzo peke yake. Kĩla mũndũ ena ũsya kwĩ kyamanĩ kĩla ũkwĩw'a ayenda. Ũtũmani waku nĩwavika. Ĩĩ. Nzioki Lwa. Ongelesya atumĩa asu. Atumĩa makethekete vyũ. Na ithu ngekĩle mũno mũndũ ũsu wa UDA mũno mũno. Kuma UDA mũno mũno. Asante Nzioki. Wow. Kelvin, ndio tũvike mũthya vu kana wĩna simũ ĩngĩ? Tũvike mũthya tiwa? Eh? Haya, asante. Na ĩndĩ eka tũvike mũthya vau, ũkũninĩ wa simũ, kũsoma maũtũmani, nĩkwatia tũvikĩte vau, no tweka justice. Kũketha ndinasoma waku, ve ũnona ũkũteta, ndina, nĩthĩte ndeũsoma ũtũmani wake, na ĩndĩ ndanatũma ĩngĩ. Kũu wa kyumwa ũkĩte, kwendanĩ kwa Mwĩai twekiwa yĩtwethĩa ne kũmbĩnĩ. Ngatata na vinya, nĩsaithĩa nĩnasoma, ketha ndinasoma waku. Ndiĩthaa maũtũmani nĩthaa nĩsakũĩte kũu ndũkese ũndũla mũtĩ. Nĩsomaa maũtũmani randomly, na ndiĩthaa na ĩtia nĩmo ngũsoma. Ona simũ, ndiĩthaa nĩsĩ nosa ya kũu ndũkese ĩthĩa na shida. Wasya ĩ simũ yakwa nĩkũnaa yosawa. Simũ syĩthaa syĩ mbingĩ, kũnawa mbingĩ, na ikũnawa kũndũ kũngĩ, ti vaa tinya nĩthaa nosaa, na vaithaa masyĩtwa ma andũ kũu. Nĩ ũseo tũka clarify kĩu. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũna simũ na kũtũma maũtũmani. Atongoi, asu ti ene nthĩ, ala matwĩthukĩĩsye na ala matũsyaĩĩsye, nĩ kwonany'a kana me naitũ. Engineer, nĩweew'a wasya wa mwene nthĩ. Ndisĩ kana ve ĩkũlyo ũkwenda ũsũngĩa, kana o kĩndũ weew'a ũtonya kũya. Nenda ũsũngĩa mũtumĩa ũsu, transaction ya kũthoosya mbaĩ. Kũthoosya mbaĩ, mbaĩ ĩthooasw'a na tamaa, na yathoosw'a tamaa, yũtewa na ĩvu, na profits ila yumaa katika transaction isu nũkya kana kũkosa ũsumbĩ. Mũtumĩa ũsu namũsũngĩa. Kĩla kĩngĩ mekũlĩtye nĩ tofauti ya kũthoosya mbaĩ na ũkavila. Yes, yes. Na ũkavila nĩ vala mũndũ ũtethĩaa, wĩthĩaa e self-centered. Na vaa twĩ na ũkavila, twasya twenda kũsakũa mũsumbĩ Mũkamba aumye ũkavila Kenya. Kĩla kĩũneenea kũthoosya mbaĩ nĩ kũkosa ĩla sense of belonging. Na sense of belonging ndiũmaanisha wasakũa Mũkamba wetha na ũkavila. Twĩmaanisha twĩkĩe bidii tũkwate mũsumbĩ Mũkamba aumye ũkavila Kenya. Isu syo nĩsyo ngwenda ũsũngĩa immediately. Yes. Na kĩla kĩngĩ ngũtũngĩa andũ asu ma Mwingi West. At least nĩw'a more than 60% imo makũna simũ. 60%. Ma Mwingi West. Na maendee nesa. Nũndũ nĩma support Mũtongoi TV, nĩma support debate ĩla nĩ ĩvo. Na natata kwĩthukĩĩsya Akamba nĩmamwĩte kũsakũa Kalonzo. Na kĩla kĩngĩ ngwenda ũweta, na kĩkwĩkala ta ũkabila na ingwala ũndiĩlea. Wasisya ĩla ĩvinda Ruto walikie, directors, ona alimũ ala mai secondary, me aligned nake, o imo ma directors ma department tofauti, tofauti, tofauti. So, nĩtwasya ve kĩndũ kĩla kĩtawa social capital kana connection. Isu ndisomimya Kenya. So far, twakwata president ta Ũkamba, we can't meet several MDs. We can't meet several directors. We can't meet PSs. Na wĩsĩ PS nĩmo accounting officers. Na wĩna PS onetha na atatũ, teka ũla wĩ kũu kwitũ ta Kitui nĩwafailie kũtethya Akamba. Twakwata PS wĩna ngoo ya ũtethya, we can go very far. Ve syĩndũ syĩtawa ta tenders. Na tenders ve imwe sya youths, na ve tenders imwe sya women kana vulnerable groups. Isu syĩkawa through quotations. You cannot say quotation, teko EGP na ũkie na ya fail. Quotation nĩ need ya a bit of okimyenyeno in quotes. Na ngonenge atende ya 3 million. No atũmĩa 1.5. Wakwata 1.5. Nayo vika Ũkambanĩ. Imaanisha Ũkamba, etha ve biashara mũndũ ũnendesye, nĩwongeleela. Etha ve biashara mũndũ ũnaĩ na idea, nĩwanzĩĩsya. Etha ve kana ũtanaĩvĩte visi, nĩwakwata. Yes. Ethĩa ve mũndũ ũnaĩ mũwau, wamwĩvĩa visi. And that is how we can empower Kambas through the connection. Thank you. And so far, that is the procedure kana structure ila syakĩtĩwe katika Kenya itũ kana connection is the way out. It will take time to change. And we have to be within that change, All right. in that procedure, by electing our own. Asante. Yes. Engineer, nĩngũnenga mwanya wa mũthya ndatĩka ĩmwe tũimina. Ĩndĩ kwa oyu mũsumbĩ nĩweew'a ene nthĩ mawoni moo na makũlyo moo. Ndĩsĩ kana ve ĩkũlyo ũkwenda ũsũngĩa. Nĩw'o, mawoni ma ene nthĩ nĩnamew'a, na nyie kĩla ngwenda kũsisitiza mũno nĩ kana Akamba nĩtũelewe kana tũsakũe mũtongoi kwĩanana na kĩla ũtonya kwĩka. Tũekane na kwĩtha tũvw'ana malondu ma ũkũthĩĩwa vandũ vamwe, kũingwa tũvotetwe mũnandanĩ ũmwe. Ĩsu ti democracy na vai ũĩ katika kĩndũ kya mũthemba ũsu. In fact, kũinsist andũ onthe maĩle na me katika kyama kĩmwe, nũndũ kĩĩtwa kyama kya mbaĩ. Nĩ kyama, mbona vaa Ũkamba ĩ, Ngili we o kyama kyake? No Mũkamba, no kũdeserve kwĩtha na Akamba. PTP nĩ kyama kya Mũtũa Katũkũ. Nĩ kyama o Akamba maĩle kũatĩĩa. CCU nĩ kyama kya Akamba. No maĩle etha mevo. So, let us stop this kind of retrogressive politics sya aĩ andũ mekũthĩĩe kyamanĩ kĩmwe. Na vau nĩvo vokaa political brokerage. Ũkesa ĩthĩa ĩ andũ nũndũ yu ma constituencies sya Ũkamba 22 tũsakũĩtwe andũ ma Wiper, yu mũndũ nũtonya ũthi ũnegotiate. That should not happen. Na nĩenda andũ maitũ Akamba malearn na Mheshimiwa Kawaya asakũĩtwe na UDA, na nũtwonetye kana ĩ proximity ya wĩ katika silikalĩ yĩ ya Mũkamba na ĩte ya Mũkamba, you will be able to help your people. Ũmũnthĩ, Erastus, na ĩngũtavĩtye vaa, Mwala yĩ na coverage ya last mile connectivity ya stima up to 90%. You can go and confirm that. Representative sample ya alternative leadership. Kwoou mũsumbĩ waelete vata wa kwĩtha vakuvĩ na silikalĩ. Nĩenda kũelesya ĩ, ti lasima tũatĩĩe Kalonzo wa Musyoka nĩ kana tũtetheke. No akatwĩka nũndũ with William Ruto, William Ruto e mũsumbĩ, nĩtwonete, nĩw'a engineer Ngenga ayasya ĩ, aĩ Akamba, nũndũ twĩna mũsumbĩ, twĩna Mũkamba wĩ ũsumbĩnĩ, twĩappointĩtwe katika silikalĩ. Nĩwawetwa nesa, mwena engineer Mweke, mwena Jonathan Mweke nĩ PS vau kwenyu. Marehemu na Ngai athũmũsye thayũ wake, Professor Mũnavu, chairman wa vaya Konza Technopolis. Twĩna Carol Don kuma Makueni, appointĩtwe nĩ silikalĩ. Twĩna Terry Mbaika, PS wa kuma vaa Ũkamba, appointĩtwe nĩ silikalĩ ya William Ruto. So, twekane na this kind of propaganda. Nĩtũeye, tũelesye Akamba ĩ twenda kũmatwaa va. Na ta mũtongoi Ngenga, na I know you know this, andũ maku ma Mwingi West mayũsakũa, tell them what you are going to do. Nĩmesĩ Kalonzo, na nĩmesĩ vala makathiana na Kalonzo. Na Kalonzo for all this time, since 2007, nĩmakũnaa kula vala ũkũmonia. Lakini kĩla Kalonzo waemiwe nĩ to move out of the confines sya Ũkamba akamanthe kula. Kĩla kyaĩe Kalonzo nĩ he does not have any message to the people. Ndavye what Kalonzo believes. What is the doctrine of Kalonzo Musyoka? Kũtwaa Akamba maitũ in circles. Let us come out with palpable solutions for Akamba maitũ. Thank you. Wakita Ngenga vandũ, nesa ithiana. Ndomĩĩsya. So, Mũinde, tafadhali, o kwa ndaĩa, eka Ngenga, ve kĩndũ kũkwenda weta, nĩ kana ngũnenge mwana ũminie. Ngenga. Nenda kũtavya mũsumbĩ kana research ĩsu yake ya ũvoo wa connectivity ya stima is not anywhere near the truth. I have that data, na project ila sinanenganĩtwe 2024 na 2025, yeah, ila syaĩle kũkothela this financial year, total percentage ya execution nĩ 6.5% countrywide. So ĩsu ya 90% ndisĩtonya ĩthĩa yumĩte va. Kĩla kĩngĩ, andũ asu monthe watala, vai mũndũ wĩna vinya wa kũete any impact. Asu masakũĩtwe na no ta flower girls. Vau ve mũndũ serious, vau ve appointee serious. Yu wakũlw'a kĩla Terry Mbaika wekie wasya kyaũ, wakũlw'a kĩla Mweke wekie wasya kyaũ. Sometimes we need to be very serious when mentioning these people. Aya. Na mũndũ akwasya, what do you mean? Kana nĩ flower girls? Eka mine. PS is a PS. Eka mine. But what have they done? You can just tell us. Terry Mbaika. Vice President yekie ata? That one I wanted. In fact, Let me, that one is what I wanted. Kalonzo, ĩla waĩ vice president, Kibaki was not feeling well. We need decorum, eh? Yeah, yeah. Let me answer that, please. And I take it as a final thing. What is a flower girl? Yu twĩneenea ala me silikalĩ. Twĩneenea ala me silikalĩ, matena any impact. That is what I'm calling flower girls. Yes. Kalonzo, ĩla waĩ vice president, Kibaki was not feeling well. In nutshell, Kalonzo nĩwe wekaa kĩla kĩndũ. Na ve kĩndũ kĩmwe nĩ mũrecommend yawekie. Kalonzo nĩwe wa visit China the first time. Nĩwe wa visit South Africa. Nĩwe wa visit Singapore. A negotiate. Yani kwĩthĩa products ta ila syĩtw'e kuma China syavika Nyamakima sya mbee. Ĩsu yaĩ initiative ya mbee. And I'm beneficiary ya kĩndũ kya mũthemba ũsu. Okay, it's like debate for another day. Yes. I want to tell you, another day. These people are not serious. Let me say this. They are not serious. Mũsumbĩ ulikuwa umemaliza. No, no, lakini I need to give a rejoinder. Yu kũtwĩa aĩ Kalonzo Musyoka aĩ vice president, Kibaki e ailing. If he was, kethwa ndaĩ atonya kũsumbĩka ĩ, aĩle aimpeachiwe na twĩna constitution ya kũelesya kĩu. He covered it. So, Kalonzo Musyoka as a vice president, the impact we felt vaa Ũkamba kwitũ nĩ prisons isu ilĩ, and you can check. Wĩa wa kũweta ĩ ũvoo wa China, ũvoo wa kyaũ, Kibaki in his first term nĩwa ensure kana Kenya nĩyeethwa na proper policies sya kũensure kana nĩtweethwa na FDIs vaa. Kalonzo ĩ was a Johnny come lately. Nũndũ mbee asakũi alikile ĩ silikalĩnĩ yaĩ already illegitimate. Silikalĩ yaĩ clear kana nĩyũyĩte kula. Kalonzo a diplomat oka ĩ kũlegitimize illegitimate government. Just the very last thing. Kĩla tũlilikanaa Kalonzo weekie ta vice president nĩ kwĩka shuttle diplomacy yaĩ very expensive. Aitetea William Ruto na Uhuru Kenyatta, ayĩsilya makamũsupport atw'ĩke president. Kesi syoo syume ICC itongela, which was way against jurisprudence ila syĩvo. Yu nĩnye ngũkũlya yu. Yes. Nĩwe wasya maũndũ elĩ. Konza yokie ĩvinda yo. Konza is a flagship project ya Vision 2030. It's a flag. Kũu asu ti maũndũ amwe meekĩkie kavinda kau. Forget about it. Is a flagship project ya Vision 2030, and it was launched. It was launched by Mheshimiwa Mwai Kibaki. Na where Kalonzo was a Who was the vice president? In fact, if we were to decide who is a flower girl, Kalonzo was more of a flower girl in that government. Selective thinking, guided by negativity. We mũndũ ĩ nge. Ete fire extinguisher va. Ũkamba ũyũka kwaka jela, Akamba ta andũ me. Nani mũsumbĩ, malizia hiyo. This guy is applying selective thinking, guided by negativity. All right, nani, nĩ mwana, Mũinde, tũmina kwanza. No, so point yo kadhaa, Ĩĩ, no, andĩka tu point. Ĩyo ngũsũngĩa. Yasya, ve kĩndũ kĩmwe kyawetanie nĩ nthĩ nũndũ wa ĩla nĩ ndinaweta internal democracy ya kyama kya Wiper. Na nĩka determine kana maka perform nesa. Kwoou no ũseo, wavika level ĩla Mheshimiwa Kalonzo ũĩ, aketĩkĩlĩthya kyama kĩkasakuana kwa grassroots, kwa nzĩa fair. Ve kĩndũ kĩngĩ kyawetwa nĩ asya, nĩkĩnonekie Kitui, ĩla me Kitui, Kalonzo nũkwenda ũtũngĩĩa mũsyĩ wake. Na ketha nũkwenda ũtũngĩanĩa kula sya Kamba, no nginya mũsyĩ wake ũketha wĩ in order. Na nũkwĩka, nĩona ĩla ũkwĩtha i handpick atongoi, nũtonya ĩka damage mũno kwake ona kwa candidates yake ta mũsumbĩ. Ve mũndũ yanakũlya ngewa sya ID, asya nde na ID, na no itũmĩwe kũya kula. Na isye silikalĩ ĩla yĩ kĩvĩlanĩ. Wasisya historia, na asa mũno, na wasisya kula ila syooyiwe sya 2007, pengine ivandĩ isu nĩsyatũmĩkie, kana namba isu syatũmĩkie kũna kula. Kwoou kĩu no kĩndũ kĩthaa kĩkĩkaa. Kwoou no nginya andũ maketha me vigilant. Na ve ũngĩ wasya nĩ atĩ no wosu yaĩtye nũtonya kũblokiwa kũ register. Nĩasya exercise ĩno ya mass registration yathela, kũregister kwa kula kwĩthaa kũnathela. Kwĩthaa kũendeea. Nĩkũendeea katika ofisi, na sya constituency. Sya constituency level. No ũndũ yu nĩvatonya kũlika ngalama ũithi ofisinĩ, ketha wĩ vaasa na ofisi. Lakini no ũtonya kũregister. Na pengine nĩngwona tũithi ũvika election sya 2027 ĩkũvingwa mass registration ĩngĩ. Point ĩla ĩngĩ ya mwiso nĩyo ngwenda kũweta. Na ĩĩ no kũtethya mbaĩ na Mheshimiwa Kalonzo. Ketha nĩmwatĩĩe campaign sya opponent wake, nũndũ tũmwĩsĩ yu, ketha nũkwĩtya kĩvĩla nake etheleveni. Opponent wake mũnene nĩ Mheshimiwa Ruto. Wasisya kuma mwaka wambĩa yu twĩ mwei wa kana, ndikwĩkwatya kana Ruto aathi kwĩtya kula mwandanĩ. Tũmona ĩla waiũsisya ng'ombe na ve wĩndo nayo ũguo we. Ndekaa public rally mbingĩ kwake. Wasisya akwete kũthũa nza, na ethi kũthũa nza we ta mũndũ. Twĩna virgin area Kalonzo ũtaakinya ayĩtya kula we mwene. Luo Nyanza, eka ya mwiso nĩla watwaĩte ng'ombe, waendete kũombolesa the late. The late Raila. Western, ndĩsĩ kaa aneethi kwĩtya kula we mwene ta mũndũ. Twĩna North Eastern, ĩsu yonthe matiie Mheshimiwa Ruto, na nĩasya Ruto nũkombĩte county syonthe sya North Eastern. Ya, ii syĩtawa frontier counties, karibu syĩ 10. Na Kĩĩmanĩ, na isi strategy ila Ruto ũendie nayo Kĩĩmanĩ yu, nĩ kũ isolate county ĩmwe, akemba focus na ĩsu. Kwoou ĩsu nĩ strategy ya ĩũlũ, na ve mũndũ ũnonie aweta o social media. Na pengine no ũndũ ũmwe, no kĩndũ o kĩseo Wiper makaenda makaikala nthĩ makasũanĩa. Ve mũndũ waisye, Kalonzo aeke kwamba kwĩlikany'a na coalition ĩno, na aeke ũcampaign coalition ĩno tayo ĩkamwĩtisye kula. Na asya Kalonzo embe kũũngama we ta mũndũ, na ayĩtwaa isionĩ isu syonthe etye kula we ta Kalonzo wa Musyoka. Nĩ kenda ĩla meũkovika ĩvinda ya kũnegotiate, wĩthĩe nũkwĩa andũ, "Nĩnaendie Nyanza, naneena na ngania, na ngania, na ngania, nĩnaendie Western, nĩnaendie North Eastern." Wasisya nzoni ta isu sya kula sya North Eastern, na ve kĩndũ kĩendee nĩasya ala mekwatĩa policy ĩla yĩpo, North Eastern andũ nĩmanethaa na thĩna wa ũkwata ivandĩ. Mheshimiwa Ruto nũnaopeniie policy ya andũ asu mane ivandĩ onthe. Mina mwenda. Na kula isu syonthe oyu itiwe Ruto e weka. Nũndũ opposition mayaĩsa yu kũcampaign kũu. Na vai county yu ya North Eastern, Northern Frontier counties, Mheshimiwa Ruto ndaendete. Okay. Kũu eka yu mũtiĩa kĩwanza kĩĩ, nũndũ isu nĩ region mbingĩ na nene, na syĩna kula mbingĩ mũno. Western yĩna kula mbingĩ vyũ. North Eastern oyu nĩ kũka kũemerge ta area yĩna kula mbingĩ vyũ. Na Luo Nyanza ona kau iketha syĩ mbingĩ. Kethĩwa Kalonzo nũkwenda kũtw'ĩka mũsumbĩ, no nginya ila syĩkũaanwa vu ethe evo, ona etha akakwataa ilĩ, itatũ, 10. Okay. Ĩĩ, thank you. Kũu nĩ asante. Aya, yu atongoi, nĩkũtũkie kwatuka, ũmũnthĩ nĩtwaendanga mũno, na nũndũ wa mũsumbĩ na ngenga. No sawa sawa. No hali ya siasa. Yu nenda tũmine. Maũndũ nĩ maingĩ twĩsa kũmina. So, nenda kĩla mũndũ ĩmũnenge ndatĩka 1 ndeto sya mũthya ĩũlũ wa maũndũ ala twaneenanĩsya, nĩ kana wĩse nĩtwamina. Mheshimiwa Ngenga, mwanya nĩ waku. Asante. Mheshimiwa ũsu nĩwaneena syĩndũ nzeo, especially covering area ila opposition ĩtakavĩte. Kĩla kĩngwenda ũneena no kĩndũ kĩnini kya about kũnenge andũ direct ticket. Andũ oyu menewe direct ticket vandũ vala vena competition ya either nĩ mũndũ ũla wĩ government-inĩ na vakwĩthĩa ve andũ telĩ atatũ mokompitia ticket tea, like, twasye ta DCP. Yu DCP ĩkũka ĩũsisye kwĩthĩa andũ ala me katika serikali menda kũka ngalĩko ĩngĩ ma support weaker candidate, nĩ kenda makatũmĩa weaker candidate isu kũmũvalũkya mũthia. So, vau nĩvo kyama kĩsisasya kĩkwĩthĩa twetĩkĩla twĩkĩe nomination va, maka support weaker candidate nĩ kenda akethĩa more competitive. Especially during nomination. Nĩwĩsĩ during nomination sometimes they use IDs, metũmĩaa registration ya kyama sometimes. Okay. So, kĩu nĩkyo mũngenda ũcomment. Kĩngĩ kya mwisho, no kũtũngĩa andũ ma Mwingi West mũvea, nĩmemakome nesa, na nĩ mũvea mũno, na pia ngũtũngĩa family yakwa mũvea nũndũ wone mwanya wa kũka kũdebate ũtukũ. Yes. Na ngũmea menenge mwanya ĩvinda yĩngĩ nesa ĩtwa. Na ngwasya Ngai nĩwe mũseo. Etha nĩwavangie tũkatongoesya andũ ma Mwingi West, let it be. Okay. Thank you. Nĩ mũvea mũno, Engineer Jonathan na Ngenga Ndĩsya, nũndũ wa kũka. Na ĩndĩ ĩkũmbĩ thaa ilĩ ũu, Nũndũ wĩ savalĩ waku wa mbee, wathokywa nĩ aeni aa twĩthangawa namo ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ, nĩkwatya menetha me harsh mũno kwaku. Thank you. Twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea o tondũ wasya. Yeah, of course. Thank you. Mũsumbĩ tũmine ndatĩka ĩmwe. Kyakwa nyie kũminĩĩa nĩ kũthuthya Akamba maitũ tũsakũe atongoi maitũ kwĩanana na ability yoo. Kĩla mũndũ ũtonya kũkũelesya ũkakũna na andũ mena track record yake mamũsakũe based on that. Tũikatate ũkũna siasa ila tũkũnĩte myaka mĩthelu ya kana ĩ, nũndũ so and so aũngamĩte ũsumbĩ, namo andũ ala me vaa ĩtina wake onthe tũmasakũe na kyama kĩu. Let us stop that kind of politics. Nye ndiũngama vaa Masakũ, nĩsakũwe nũndũ ninyie ndungata ya Masakũ. Ninyie Innocent Mũsumbĩ, on that basis, ti kũsisya aĩ aĩ nũngamĩte ya kyama kĩva. Nĩsakũwe nĩ kĩla ndonya, nũndũ ĩ, nũũsakũa mũndũ ũte na capacity. Na nĩ kĩndũ tũkyonete. Okay. It's only that we can't mention names. Nĩ kĩndũ tũkyonete vaa Ũkamba. Mũndũ akasakũawa aĩ na ũndũ waũngamĩte na Wiper. Let us look at the ability ya mũndũ asakũwe kwĩanana na kĩu, na nĩw'o nthĩ yitũ ĩkwĩtha ĩtonya kũsyoka na mbee. Otherwise, thank you nũndũ wa kũnthokya vaa ĩkũmbĩnĩ ũmũnthĩ. Thank you. Mũndũ ĩ Innocent Mũsumbĩ, mũteti kyamanĩ kya UDA kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ Jonathan Ngenga Ndindi nĩnaweta nĩ mũteti wa kyama kya Wiper Patriotic Front kuma kũya Mwingi West. Na ĩndĩ mũndũ ĩ Mwinde tũmine. Ĩĩ, nĩ asandi, nakwa nĩminĩa na kwasya, ala mũkwĩtya ivĩla na ala mũvoya ivĩla, power ndĩnenganawe ĩkĩtaa kwoswa. Kwoou ketha mbaĩ ya Mũkamba nĩkwenda kwosa power na nĩkwenda kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ, vai mũndũ ũkatũnenga, no nginya tũthi vaya nza na tũkĩtye na tũkitĩe, na twĩtha twĩsĩ ala me power'nĩ maitha me laisi kũlekya. Kwoou no nginya twĩyũmbany'e. Wĩthĩwa wĩ kaũ mũnene na kaũ mũito etha mbaĩ nĩkwenda kwĩnũkya kĩvĩla Ũkamba. Nĩ asante. Thank you. Mũinde, Doctor Mumo, nende nĩ mũvea nũndũ wa kũka atongoi, na mwaĩlĩe kũmbĩa siasa. Ĩkũmbĩa siasa ĩthaa ya ĩ atongoi na mwene nthĩ, na ĩndĩ ithyonthe nengĩ tũya participate na twamina o nesa, kũu ti mũvea twĩkĩe o koma, tũkaendeea ĩla ĩngĩ twakwata mwanya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya naku nĩ mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kũtambany'a naitũ kuma twambĩĩa nginya vau twavika mũthya. Na nditũngĩa mũvea wĩ mwanya ala mandetheesya kwaĩlĩe kũmbĩa siasa. Mũkũni wa visa nĩ Ian Mwendwa, na ĩndĩ director nĩ Kelvin Mwasya, na ũla waĩkĩĩthya nayo mĩtandao yĩ sawasawa, Facebook na YouTube, live streaming nĩ Joseph Kĩtheka, mwene mavĩvye aka Ndongoi, na ĩndĩ mavisa namo maĩlw'a wĩsa ĩthĩa graphics yĩ sawasawa, kĩoo kyaku kesa ĩthĩa nĩ kĩandĩke nesa, na maũndũ me sawasawa. Kĩu kĩkũnawa nĩ graphics designer witũ ũũ etawa Joshua Kitwa, akaĩkĩĩthya maũndũ me sawasawa. Na ĩndĩ nake Mũlei Mũlinge, livota witũ kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, akaĩkĩĩthya kana livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ũndũ atongoi maneenie ĩũlũ wa kĩla tũũka kũneenea vaa, akaandĩka livoti ĩsu na tũkakũetea yo nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ĩkũmbĩ ya siasa yĩthaa yĩilyĩ ũu, timu yonthe yĩthaa yĩilyĩ ũu, nakwa nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Nĩkwendeea kĩwĩoo kya kwaĩla ala mũendete too, ĩndĩ ala mwĩ wĩanĩ nĩmwĩaa kana kwĩ andũ ala menthaa mathũkũmaa ũtukũ, ala me night shift, nĩmwendeea ũthũkũmi mũseo kwa oyu. Tiwa nesa.